Malo, e tau mau ai aho whakakoloa koe ni. O koutu ke whakafofonga atu o tau e koe hono taku hiwanga fulu. Malo, whakatauange ke tau mau ha hiki wheila. Makamai ni Namoe Tayamon, o Namoe Kaini, kabo Namoe, Moimoi, tapos tata maya ako. Tapos abika, tapos tata be fia, begi lamari lebe, inas katoanga buku. Ihe wale mo de walo mai, ang kaya mo no manu, ay tai mamoto ni ofa makitapo o bebe ai tau tutu mai na o ko ha ko ta ko beta ni ko ya ko ni o fa ki he fa e ko ni ya sia mo ya e a ko ko vai na te be ai mana tu do ma fa ai fa na o mai ni ai fo a be be mo ko beta mea waiwai mea ki tau tō, mea mo tō mo ui, ka puno e a mo tō a mo kona mana tō e tō lai tōnu nō, a kore nā mo whā o whai mesi. Koe wholofola, o kuto oia me he tohi a uluakisi o ne. O ua te mo uofo he e kutala atu. Kua pau ke toe whanau i fo ou, ki mo tolu. Koe lau maari e pe o tua o kune malawa ke omi ha mo ui fo ou. Pea koe lau maari e o kuhange koe matangi. O ku whiangi aki whaiteri hape.
Oku ke whanongo ki he ene whiange aki, ka oku i kai te ke ilo, pe ko ene angi mei whe. Pe oku wangi ki whe. Pe a oua pe he, pe mo e kakai kotoa ko whanaui e he lau maari e. Pe a eke ange e nikotimasi, e lava whewhe ke hoko ha mea pe he, pe a tarange e sesu. Ko koe koa koe whaiako i loa i isi leri, ka kua te eki ke uhinga lerei kia te koe, ai mea ko e ni. Koe whala tonu ia, ai iki. Same hiva fitu. Kua mamata e ngahinga taanga o mamani ki e iwi whakaofi he o tua. E koa ne whakahoko hangahi mangaya fungani kono tau kuputo matau e amono umatapu kuana whaki mai e whakahauwhi koe ngā ahi ngā taanga o mamani ko nau mata e whakahauwhi a e o tua. Mou kai laki he iki, a mamani katoa. Hiki hake ho mau leo ki he iki. Whakaofi e
ki e haape. Pea ke whiongau a ki e ngahi no tā. Uhi e ngahi talupite. Pea ke hongo mai. E ngahi mea iwi. Pea kalakalanga. Koe tui. Ae iki. Toke te oe o ongo lele. Tāwange ke awhia te mautolu ai eiki. Oi ko ngai ni mea ngong lele i tō putapu nā e tohi e sione. No loa ke wahe. Fai'aho hono hoko nai tū ai pēa sione, he wheitu ko ia. Pēa kututu whakataha mo ia ha toko ua he ne kaua ko. Pēa sio atu a sione, o ku aloha ke a se su pēa ne peheanga. Koe la mie nai otua. Pēa whanonga ki ai e toko ua ko e he kaua ko a sione, pēa na mui atu i a se su. Pea tafo ki atu a se su o whakatoka ngai e nā mui mai. Pea ne pehe atu ka te kinaua. Koe hae mea o ku motokanga ki ai. Pea nā pehe atu e la pai. O ke nofo i whe. Koe uhinga e la pai koe Fai'aho. Pea pehe ange se su ka te kinaua. Mo mi ke tau o wakai. Pea nā wō. Nā e whiunga mo e whā e whiawhi
e nā wō mo se su ki e wheitu nā e nofo ai. Pea nau nofo ai pe o au ki he po uri. Nā e kau he Moimoi atu ia se su a antelu ko e toko a pita. Pea koe ulaki mea antelu nā e whai ko e ne alo komi hono toko wa. O talangi, ko mau whi mātaki mo e Misaia. Ko e uhinga e Misaia, ko e Kristo. Na e taki mai rewa e antelu hono toko wā ki a sesu. Pia sio mai bea sesu ki ai, nā ni peheange e Simone, foha o sione. E ui koe ko ki whasi. Ko e whakakarisi o e hingoa koe ni, ko pita. Pe ko hono uhinga, ko maka. Ko e ngā lelei tonu ia o e eiki. Namoe, Namoe. Ko tui koe, taimi mā lo koe ne, kirisi mā simu ai au kātoa ngā. Ko ngā lo he tau kai ngā ki tau tole, hoko koe ai misa. Koe ke ulo ipe koe fu mamao me he misa, ku he ngai e mo ngā loa koe ai tau, hoko e tau misa, pe kai. Pea koe tau fola, koe spelia sione, o ku pātere pe une lau, sione mātiu maake. Pawai lewa e tohe ui koe ulaki sione, ua sione, tolu sione. Pa koe taim peu tau, whanongo ehe, fola, wahe ate ulaki sione, kumi e tohi koe ia, ulaki sione, ua sione, tolu sione, te lau ia e koe. Tala noa le leim, tala noa mahawinga, tala noa ulaki sione, wahe tolu, we sfitu ke hongo fulu, he ku tala noa ia ai he, ofai o tua e tau mo. E fine koni ko Namoe, e fine ia e lotu. Pe whange be ko pete lo, ko kau matua, ko mnio, te nau nofo pe nau tolu e fitu koe, he hiki fei lau ko tope. Pe aku, ko e anga e ku ilo imu, e ku mau ka Namoe, e ku whenga mau pia Namoe ke wana tō mui mai ke he misa, i whei lau. Pe iai mau pe ia, he taimi kotoa pe. Lolotonga tau kātoa ngai e whai tau e kirisi masi, pe whakao singa mai e ke aho e whania, aho pongpongi, pe tau kamata rewa ki tau tolo e taimi anga mai ni, a tau kukahau e tau papitaiso sesu, tau ke fia pe ki tau tō, e kātoa ngā koe newe, whanau i mai, pe koe tupu tangata e o tua, a tau lotonga. Pena kai peke to e whiriaha, fola make. He ku tala noa pia e fola, mo e kakai o e aho koia. He au pehe pia e tala noa e aho koe ni. Pia pia kakai ia pa mono fola, pa koe au tau kātoa ngā e aho. Koe ni e, whanau i mai e. He whine koni ko Namoe. Ano hiwango fulu i tā. Tāhe ngahi moni me au tau kātoa ngā ia e. Whaere mai hoa taha. Huku ni hanga au tala mai ka te ki tau tolu e aho tau whanau i. We are so unique. E no wata. O ku taha, laulo taha pe ki tau tolu he kolope. Pea ku makehe ange au tau mau inga. O wake te aha taha ia hange ko Namoe. Namoe toko taha. Me te aha taha hange ko au. Te ole rei he hiwa me hafu. Ko kehe pe au. Ei. Taha e aho mahau inga koe ne kātoa ngai oe. Whanau i mai o ha taha. Ne toi hanga o whaka kau ai. Whaka malo hi.
Ho tau wā. Nofo e whāmi. Nofo a kāinga. Nā mo nofo e siasi. Koe ngata pehe tau mahu inga e ahu ni ka tiki tau tolu ka uku toko ni whaka saikolosia ke tau mokui. E toi whaka maa atua. Ho haa. Pea moe dementia, pea moe mangalong, ne toi hanga o mai ka ki tau tolu, ke tau toi mana tu meri e. Ke ngahi tu unga whare, po whonga ngahi, o e kakai, na tau tupu haki ai. Pea taha pia e whakamanatu ku whai he o toa ki a Isileli, te mō kātoa ngai mau pia e pāso wā he tau kotoa pia. Pea tai mo tape te mō kātoa ngai e pāso wā he tau kotoa pia, te mō whakalaulau lotoa e talanoa, o e kuhanga whakahofi ki mō tolu, me isipite. Hoi aha kotoa pia tau talanoa he aho tau PFTI, aho tau whanau i mai ke māmani. Mo ni be de tau manatu meria ke fonga e tau fa e o e tau tamai tau matua whakalau maari mo ni be de tau manatu meria ke nau tona nau poupou toko ni e tau mo'ui ka koe tumu e kātoanga ko toa pe u whihui mai ai ko hai o whai kia e tau manatu aho ho tau whanau Koe whakamanatu bea ko whai mā ki tau tole a koe ni. Ofa bea e otua tau mo ui ai, wā mai ke a koe. Koe kupu i rea maha inga apito na e whai so le papitaiso e ne lea e a koe ni, a ngongo le lea. Whanong hake a se su bea behere wa so ne koe na e lami ai otua. Ki fo i rea bea ni manai, ki fo i se test no koe ya. Ka ku tala no ai a ke ya. Tala noa ki he ofa e o tua e te ki tātoro. Ko tui pēna e whanongo peke a nā moe ne mo ui. Nā ne whanongo ki he kupu i lea koe ni. Ka i he ono whakatūtū e tau ritu sia, peko tau eukari sia. Koe nia koe konga ulua ki e ni, tau tala noa i he wholofola. Ka koe ngahi ngā ue, oskia werenga pēha e o tua ku whai mahano kakai i ene ofa. Pea tau hoko lewa ki. Tau peheko e te pile. Ka kohono moni oi. Te pile koe tau sio ki ai koe. Koe o rita whi lau lau. Koe lewa e whi lau lau o ku whai he o rita koe. Te tau omia ia e maa pia moe uai ne ki ai. Ka koe sino ia ma moe tā ho tau e ki. Koe nia e lami ai o tua o ku whi lau lau maa pe pā tere. Heki whei lau lau katoa pe, i he orita koe. Ke ne hanga whakamanatu maka tiki tau tolu, i he litu sia katoa pe, o tau kātoa ngā i ai pe haya. O whai o tua, ke whei lau lau i ene mo ui hono alo, ke whakamore more i koe pia moa me he tangai tōno, no mo tangai anga hao, o e mo ui. Kai taim lahi, tau sio noa i a begi tau tolu. Tau whanongo pe ki tau tolu ia pa, ke loa e maranga a pātere, mo e kovi a hiwa, mo e hāfua, pai tau kua ki tua, o koe ke tau ngoe ki tau tolu ia, fu klasia, mo e tāpo aki koe ia. Ke hanga he o tua whinau lau e ne mo ui, ke koko koe lami. Koe hako koe pia moa. Koe ni ai, wheitu, nofo mau pia e whae koe. Mahino e ka nā moe whi lau lau koe ni. He utala mahi alua ki sione ka tiki tau tolu. Koe nunua anga o e tau tōno no mo tō mo humu, i he ofa e o tua whai mai tau mo ui, koe anga hala. Na koe ia koe uki anga hala, talanga taa e ne mo ui, na koe koha whanau ia o tua. Ka koe ia ku ofa. Koe fuatapu ia o e whanau ai o tua. He nei kai kei whakakaukau ki tau tolu, he kai mlahe tau whakakaukau ko tau tolu, tau ofa ki o tua. Ikai, tala mai e waki sionera ki tau ikai. Koe o tua, nai waki ofa mai ka tiki tau tolu. Koe mea kotoa pia e whakatupu, koe mana wai mo ui. Mo ngahi roto whare na tau tupu mea koe ofa atata pia e o tua. O hao e bege ne whaki mai hono alo.
he pe kia ka ko ko pe mo pe aku ta u lewa pa mo ka kai o tua pa mo ene fana ke na o fe o faki pe tala mai lewa e sione ka te tato e mau taimi ke tala mai o ke ofa ki o tua ka o ke ka si tua e o ka ngapi o ka ngapi o la ki stepu te ke tu me ai pe te ke au si ai e ta puaki pe foka mo ni pa o ke ofa e o tua ko pa we ke tu go ya ko pa we ke ofa go ko ka ngapi a we ni u down ko bea ka toanga a fa ele ko no na mo ko fo amana to mai ka ti ta tolo fa tongi a se ne pa pitaiso fa tongi e tamai mo fa e ko to be o ku ne fa ko no fo ka hino e ne fa na ki he Ngai ngata be no fa hino e fa na ki ka na no fo ia na no fo ma be e fa e ko ne na mo ke mahino ke ne fa na ai mo oni o ne fo hino la hoko ma be e ki fe lau e eukalisia ai fe lau tu ta mo tu lo o tau kalanga he ditu sia ko to ape ko ni e lami ai o tua o ne fu mo ave ang hala mama ni ai ne na fu ma be ye ki ko ni be ye ne mo ko ni ai taimi o ma tu wa dai me hen pe hoko haki ka toanga ma ki foka vele vela o fai ta mu ama be na mo e ya pa ne wo ki wa ngo furu ta kai ko hiri ni e ke ko be na mo e he ko ne ma wi o ma lo ke ma be a me ofa o to mai ne mo e ko ti ko po ki be a ko tau ka toanga i ma be a fa le tau katoanga e kirisi masi o kai ke ngata behe le tala noa ke ki tamasi tau le tala noa ke otua tau katoanga e koe ne aho na mo e kai ngata behe tau le tala noa ke mo ui ai fae mo tau nanga koe ne tau ilo katoa behe ki tau tolo mono tau ngahi manatu merie ka ku tala noa ma behe ia ki he ngā ue otua fae mai tau mo ui he aho kotoa behe katawange nā moe ke moni tonu mai pe ai ofa o toa ki o mo ui he tau e honga hiwa ngo fulu a koe vas koula koe loto whare whami kai mai si o ke matua e tau tangata hiwa ko whai whanonga mo hopiri kimi he tui ke hoko e pe o tā si pinga ya mo ho tui mo ho o wha ya ko e maki ma tol fa na ka mai ka ina wa maheni ko to abe wa ta mai a ko ai la lo de mo me ame di olo ma ke o to ave da tamai ko ia te da wa ma da wa ko le ku pa ki to le te da ko ke a to na mo ma ki ta to ke da tamai Ke hoko ai haere mai ai Pirinisio e Melino, ke ne whakatu uloa e Melino i o tau loto. Pe mo tau ngā wha meri tarita. Ungo kore ni tui. Tā paki ange mua eiki, ai whae tō nunga ko nā Moimoi. Whakange mua ka te ia ha māloki,
Kene kei mui ai pe yo alunga o maukore ni tui. Tuku mai mua ki a Namoe Moimoi, ai fia moe nonga ai awhiona, i he aho katoa o ane mo ui. Ak mau kole ni he tui. Ok mau whake atu ki mau tolu, ai whamiri ona kotoa. Tuku mai mua haiwi, mo haloto mahina mo whakataki, i hono taui ai mau whae. Kai umaa ai kau tau reke reka kotoa pe. Ok mau kore eni e tui. Ke whakawhiloaki kia tek tau tolu he visa ia, ai ngahi mea ofa o i whakapoto moe mahino pia moe tui. O ko mau kole ni e tui. Ke tau manatua, ai ngo matua, moe whamili, ne tupu mea i ana moi. Ka kūnau si i pekia. Whatawange, ke nau tatoka i e nonga, mo Fiema'u e aho tau eiki. O ko mau kole ni e tui. Amen.
Mo kore ka inga ko ia ke hoi fua pina ngalo tua ke tau tamai mafi he tau whila launi. Io tawangi mi hoi fua whanangalo eki, ke whirarau ke momoi haki, e vilpiki ai mo gloria mo wafa, a ke anga whoke a ting tau tol, mon se asma a yoni katoa. Ke tau lotu, e tamai o leki no, tāri nene e mau kawi opa mo e mau loto maa. Ke a tonga e mau mina se listerini, ngaho yangi mau tolu, ke mau toi waa ofi yangi, ke a tini mau tolu. Ke a mo toi ofi yangi, ki a te koe. Koe wiko ki listo, ka mo mau eiki. Amen. Awa e a fia te mo tolu ai eiki. Vai whakamalo he awhia nā o tōa ia Jesu Christo o mau eki. Ko ia honi kua kofua mai ha māma who i māmani a Christo. Ko ia tua kua hoko o taha moi tangata. E koe tangata kone toi hoko o taha moi o tua. Ko ho kolofola tai ngata. Ko ne tōka kano. Ko ne tōka kako. Ko mau wai tunai tangata. Pia ko au si ai ho mau na tula ala mate. Ai de rei funga i tāni ki o ko hulu pau pau. Ko e funga ni o tāla o tua. Ko e taha o tua mo i tangata. Ko hoko ai ai tuku tangata Kiristo. Ke toi fuaki ki he tangata. Ai mea ofa e mo i tangata. Pia ko ia ko taha mo tau ngāhu lo. Ko e kau hiu mai langi. Mā kalanga pehi ai peho wikia, o mau pehe, mau mai pehe. Oh
he to ko ni pa mari e ko ma ma to ia mana ki kene tuangi a ke pekia na ne to ai ma ne pa pita ne to ki pa ki le wa to pa ki ne ka wa ko nga ko ne pe o to e ni ma mo kai ka to me ia o ho ko sina o ni ai e to wa ko vi ko to ahina e mena o tau mawhana ni tō whōki ka moi pū ane tō e whakapita i ai pē o hanga lewa ke ni tau āko ngā mo ni pehe o tō e ni mamo uru kātoa me ia ko ipu na hou tato me tō tō e hōka wa whoko ai lau i kua ma pētai na tā me dini ki whoki a koe hāka me mō tōno me kai katoa pē ai whakamore more i ai a kaha o whai e ni ko wha manatu
Amen. Ora bea I whaia koni. Koe tūtau ki whamalo. Ura ke whamalo le. Anu wahe, I whirau lau ahoni. Whamalo ni ki kauhiwa, pia ki tau mi pinga au e asupusio maria. Tō whatongia ahoni. Anu whamalo ma wahe ki a whanau awai ki tau heni a koni. Koe ki whatongia koni na tui whanawhana mai pe, ka ne unga ia koe, e kia mea koe whamalo koe. Whamalo te koe ki mōtoro tuku mō taimi ka mō lawa mai, e kātoa ngai si koe aha koe ni a tuwe whini koe. Koe kore atu pe mahalo koe hoko atu, o ku hilo pe ngai tohi whawhea wheitua kangi tarati nau loia taka koe. Ka ke wheitua mahalo ku whai he tolu, e whiawhi kate whama, e whaafa katoa ki mōtoro ka kokonga e pe a taini pefstei, na katoa kia te whaosi kia ngai uau katoa e awani. Koe au ke hea e whamone mone kore atu ri mōtoro, o e whamalo atu ri mōtoro mō lawa mai, koe pe malo.
This is a journey into sound.
people who are not here yet, they can catch up later on. If you are supposed to be seated at the front, somebody would have already told you that you were supposed to be there. So if no one told you to go somewhere, different from what you have chosen, then you are at the right table. So now let us begin. And remember, this is not the beginning of the celebration. This is the second part of our celebration today. All right. Maloa pito homo tatari. Ko famole mo ki tangate pa tele si folo ane me amai. Pehe ki he tahine taumu oi aho ni kakapu. Katai famole mo le pe na ia checkpoint ni he baha au vai ni mo vei tongo pe amau. E fihi ai. Ka ka pau e lele katoa he aho ni pa ka ia hame aia e tatusia o ke katoa ai vai ni. Mo me ape mo to ani nai fai loto. Pau ki fai ki fe fana hia. Mo me a ko ia ke ngari ko katoa vai ni. Ko ia pe ia. Yes. Kai ke he ko kore pe mua ke tau kamata. Pe ko tau polo kalama e anga pe he. Te tau tari e fefine o kune whakatataha ki tau tolu he hoatani. Pa mo mea pe ane nai ki he PowerPoint ko ia i whare lotu. Na aku tohi pe ko Namoe, ko mere Namoe Moimoi. He koe hingoa Namoe hana passporti, it's mere Moimoi. Ka koutu pe e whakatalanoa kia e kaulea e ahoni ki he hingoa Namoe. Pea ko ia e ahoni, ko e tau hili pe e tau taritari e whewhine o hoona e aho, mono mo foha e ua. Ko ki mo tolu ko ia hangi koe lau kaparangi, if you know, you know. Namoe o ia e ne foha o ku sio mai pe he laivi me he vani. So today we've only got 2 of her sons, even though she was blessed with 3. Ko ia DJ, ko tuipe, was mahinoi pe he DJ ai fasi, na os ave pe gen na ma fex pe ane po. Ko mo tolu ko te ha mo fex, shame on you, okay pe fexi vai ni. Pea ko ia ko tau kamata e pehe. Ko fex pe he DJ, ta i mai fasi, me a mai e tahine birthday e ahoni, kau whakataha mo e tau mua, pehe ki he tangata e pātele, kai umaa e whahu ko ia o tau whalele, kau mo tau whalele he me a mai i televisione me he mani, pehe ki he tangata e purenga o e lahi, lau whiritonga koka, ko tuipe o tō mui mai e tau hi o onehanga, ka ko hanga te au ko la whaele. Wei whope whoki mo e, ko Namoe wei pene kau tau hi ana ia mo ne kau purenga aue. Papa pete mo sio he programa ko uia ko tau hi, wei pe mau tau hi komnia, wei pe me tau hi a Namoe. Ka ke hili pe ko ia, e kamata rewa he tangata e ki e tau lotu. Ko e lotu ko ia, e tāpua ki ia e pe mo e tau tina. Hili pe ko ia, e whakahoko rewa e tau lea taritari. I he ahoni ko e polo kalama ne mai ka te au, o ku kehe hingoa. Pata mai pe to confirm mai pe, matui ko mea mai ni eni, malosi mea mai haini, I he hoatani, kai kehe. DJ, nage mau e fix? Okay, let's rock and roll. O whe mau peke mo mea pe homo ngahi mea anga, whakaha ki pe ho whiawhia, ho homai te pakipaki. Ko hia koe kere kono tau iai, we pay our respects to Ngati Whātua and the people of Papatoetoe and Manukau o Kalani. Okay, DJ, come on, DJ Awa. Let's go. Mea mai a Namoe, mono pohalahi, koe ofisa kolo ia o mapu hoi a te volo. Yeah, you heard me right. He's the current town officer of Hoi. O luluku a aho eitu, mea mono poha whikaua, koe o tupe koe pure ka au e ia, a e mahenga i hihismo.
Mo loto mafana ke mo mea ki olunga kana loto pe ke mo mea pe mo ngai te pile kata ke tau to whaka ilonga e tau whaka apa ke o tua mafi I he mea ofa o e maka mai le hiwango fulu malo o Namoe Moimoi o vai ni pe mo e mapoi a te volo to ate ngai kon ke anai mo pas mai malo atu ko kole mua ki he tangata ikpatere Whamore more pe mua kai tuku hatau tāpuaki ki a ki tau tolo o tau I heni I he hoa tāni kai umaa foki ai ngahi te pile te tau te mou ilo ai pia mau kawat mo ki mau tolo no whakailonga malo. Tau loto e wafai tamai, mai alo, me lau maari ma aonani. Amen. Tamai tai ngata o kako a Fiona. Mau haka he langi ko tau. A whakakoloa koe ni. Kuloang e whau ho o wha, e tengi mau to loko ke Ifo mai ai ho alo tupu tangata. Pere I Manuela, ia mau loto. Lawa ia mau mamata. Lawa ia mau whanongoa. Ai mafi o a Fiona. Ia ngahi au whakawhiawhia koe ni ai kirisimasi. Pea ko tai maaria e mau mo ui, ke mau la kai. Tau whakakoloa koe ni ai. Wafe ma ua whaa. Ka wau whanonga ia e mo ui wafe maa wani ma. Pe ko hiri o ai mau whiawhia me mau tai maari e I ho o wha. Ko e whakakoloa aki e mau mo ui. Ka koe me ofa e mo ui ko ke whakakoloa aki e whae koe. Ko ne au sia hono maka maile. Kaya mon. O hono Iwa mo fulu ita. Ko tau ni ko tala noa ki ai. Ai tohi ai mo ui. Ko nau mata ia. Ofa a Fiona. Ko nau loto mo nau whakakau. O wikai ke I mamani. Ka hori mau pe. I mo meniti o e pureanga. Ka koe mo I whakai o toa. Ko ke whakakoloa ki o whakatupu. Ngai ko hala whanonga na e whai o fua. Na e whanu he ahi. Whanu he whiri. Ka na e hoko bea e makatua e a Fiona koe pāle tua. I he tui. E mo e ofa. Ne au sia e maka maile tau whakakoloa koe. Whiawhia e o whamiri. Whiawhia e kai ngā. Whiawhia e o siasibe mo e maheni. Mo e kaunanga koe ni ke mau whakatahataha mai ai ke mau kātonga. Ai honga ia mo whakamalo ia ofa e a Fiona whai mai le moi. Mo hanga te o tua e ha koe ni. Ko le ho tāpua ki ke whaare ai pēia Namoe, Moimoi. Wa pulu aki a hala maari. Peke whakamono ia, hala whanonga tene whaua. Aki hasino o mo I lei, haiwi, o malo. Ka ko hatui o taile e ia. Mo ha ofa. O wikai whiri mana. E une whakataipe mai ai e kau whiwhini. Tala noa ki ai e wholofola.
nofo pea ana he temi pale lotu pe. Kene mata e hulungia mai e mama o e whakamohui. E mama ho langi langi. E hi wale wale. Ua whanau mai. Ana ane au sia e tāpu aki ko ia. E nani tui mo whalala ki e te koe. Pehe pea e whakamone e mau mo ui e aho koe ni. Ai oskia merenga ku whai e Namoe. Whare e sia si. Kene au sia e tāpu aki e moi fuoloa. Ako tau tangata nai e hiwa kone matua e. Mau whakatahataha mai e whiawhia pa moi honga ia. Whamalo ia e bea mea ofale lei. Ko ke whaki mai whae koe. Mau lawe manu wai. E ngahi tāpu aki whae o tua. Ko ke whakawhanu aki ia. Ia ne au sia. O mo ui. Pe mau whakamalo ia ai. Ai ofa e awhio. Mau hanga te o tua. Ko lau maare maanu ni kene whaare te mau tolu. Ke mau whakawhita ia mo honga ia. Ia teki nau tolu mu nau hoko koe ngahi wā skola. Loto whaare ngahi whamiri. Ka hiri o ai mau mo ui. Ke mau whamalo ia ho ngahi tāpu aki ko tawhi mai pa teki nau tolu. Kia teki mau tolu e ah koe. Kau wai a kau nau koe. Pahuaho lau maari e ka moe whiawhia e whakawhita e pa mo honga ia. I he ngahi polokalama ko whakatutu. Ke hoko atu kia ia e polokalama whiawhia. Moe mo ui e kaunanga koe ni. E mau weuhi aki e whunga e merino. E moe wawongata. Mea tokoni o ku whaihono whakawhita e aha koe ni. Whailonga ia kia e whakamalo ia e mo ui e whae koe ni mau kore ho tāpu aki. Ala mai honi maa whai tāpu aki na ia. Ka iaha toi nasika e kau whakawhi. Alangi e aha koe ni. Ka mwaki mau toroni hono katoa. Whakamalo ia e beho mau iwi. Whamoi le lea ho mau sino. Ke mau kei whakamalo ia a Fiona. I he ngā hoi le lei. Mai mea ofa e mo ui whakakoloa. Aki a Namoe, Moimoi. Tāpu kina. Ki nau tōna nau oko me ngahi ai anga mea whungani o nau mo ui. Ke whakakoloa e aho koe ni. Toi whakafonuanga e ngahi whireoko. Whiai mea ia ofa e aho koe ni. Ia ipa mohono keke. Pai tāpu kina e o tō. Koe ni a whiskitua. Me ngahi loto e honga ia pa moe whiawhia. Koe mo ui e kaunanga koe ni. Ko mau au sia. Wāwai o tua. E ngahi loto koe i maulawa o kalea e hoa koe. Mau kore e bea e ufaki e whai tapu ko maria. Whaare e bea ho kaunanga. Tu wahala maari e ke mau honga i e bea whiawhia e mo ui. E koe lotu e o mau whai hake ni ho whakabeho alo. Se sun Kristo ka ko mau e ki. Amen. I he wafa e tamai mo e alo. Ma lau maari e maa oni oni. Amen. Whamalo ki tangata i pātere, ka koe chaplain a whokieni a e kakai tonga koia o kuna ui a Nusilani. Tata te whito ki Okalani mo Hamiltoni ko nau api no whoanga i he taimini. Whamalo atu, la walele e tau misa, pe pehe whoki ki he kamata o e konga ua, o e tau katoa ngahe ahoni. O kiai, ko kore atu ke tō tāko une whakahoko e lea tatari, ke katai ke o whakawhiof mai ki o ta whaakto o mata u, ai ko mo ta whaakto o he maia. Ka hiri pe e kuate ngahi tutu uni o e whareni, pa te tau hoko atu lewa ke tau lea taritari, ka ki mua ia, ko kore pe mua, ke tau ngau e aki pe ai tāpuaki na tau mau i he whare lotu ane nai, ke mai aki haku ngofua, ke whakahoko atu e tau koro kalama, whakatau kei atu ai aho o e tahine birthday, Namoe Moimoi i he ako e ni, ko hingoa ko Maria Longopoa apikotoa, ko e ofe whinea o whailoaktau Longopoa, o vaini pia mo wholaha, pia ko e ahoni, ko e kui ko tulere, ko toko ua e whaea Namoe ko sāpate, o whiawhia a pito, ke u talangofua ke alo selika, pia mo meki, ke whakahoko e porokalama ko e ni ahoni.
Ko ia o kore pe mua ke o atu mua ai ngahi tutu uni o e holo, pea te kore lewa ke tō taha koe une o atu e tau lea tari ke ne whakahau ko atu mua e tau lea tari he ahoni. O kuo lawei o ko eksia e whareni o ki heni mo kau matematika, kau kina o tolu i he ngahi malae o eke te mia mo mea mai pe ki he mea atu heni a tangata i pātere i he marae o e lotu, pehe ki he taumua o e whewhine o ka ana e birthday, pehe ki a haini, pehe whoki ki a he whawhawhonga lao, nai soni tupou, pehe whoki ki he mautahine toke tā me i wholaha mo ewa, so ana me mui he ata, pea o kō iloi, o wiheni e kau whaiwhekau me he ngahi a whunga waka ke he, ka o kō kore pe mua ko e hoa tāni o wanga pehe, ai tutu uni me he whaleni. Ko e pule ko ia, o e kau ngau e he whiawhini kono hingoa ko niha. Ka pau ke Fiema'u ke whakatalanoa ke pule, ha o whanawhana mai ka te au. Ka kuanga peheni. Ko e senta ko e ni, o ikai ke ngofua ai hamama tapaka pe if tapaka, whanga he whakatapu. I ha whahinga wheitu pe, o e a ko ni o unehanga silai ai api ko ni o tau iai. O ka pau ke fie ifi tapaka pa ke kātaki whamore o giai pe ai wheitu, o giai pe ai ngai saini ai mo sio pe ke ulu pāme ko he mehala ko e wheitu uia te ke taratara noa ai pa mo whaisikareti. Ko e inu o e olo ka holo o ngofua i lotoni. Ikai ke ngofua i he kāpaka. Pea ka paulewa e alate ka skiriti o tuki atu pa ke whakamore e awe e pe mo mea lele ki hala. Ko ia whamore tauhi mua e lao. Ko e ngai ka pāka. O ngofua pe ke pāka wheitu i he eria koe ni o e whare me he whahai koe, ki he whahai koe, ki he whahai koe. Tuku ke o ka pau te ke siot ka ki saini ai o une talamai whapapalangi. Ko e pākingi koe ni o designated pe ia ke kakai kehe. Pea oua mua na ke pākingi ai, ka pau ke kia hoi saini ai, pa ke pākingi ai. Pakapaule, we are assigning a to restricted parking or designated car parks only. Peko ki nau tolu koe e te nau ngau e aki e tau nau tolu, uhinga whakatonga pe e tau mō tolu. Pe heke ki te iaha no tisia, heke ki te uia tua uia, koe kāla numata kono whikalaiseni, koe wha o a, valu ua, e tau ikai. So this is your chance to think about where you parked, and if you parked illegally, you still have about 15 minutes to move your car. Whanau, ko le whamore at mātua, pehe ki he ngahi kui, ka pauna ke mea mai mo mokopuna, pe ko whanau, o nau sisihi fo he tau taha o whai ki lalo, whamore o Fiema'u pe nge nau iho taha aki pe he taimi kotoa pe. Ko e tau bathrooms, o ke sio pe he saini, kai eke ke tō taha, sio pe he wea saini eo. Poinki ai, ka koe kōle. Whakaapa ia ngahi mea ngāue o e whareni, o hangepe, ko o ngāue ake ngahi mea ngāue i o apno whanga. Ko e fire exit, ka iai ha whakatamaki e hoko heni. Te tau follow e fire exit ko e, uia e peki siana lan mata o asiai, pea tohi ai mo exit, ke tau whetau laki ki tua, pea tau doktara noa ai ke whetu te tau wawahe mea ai. For our non-Tongan speakers, I am delighted to be your MC this afternoon. This very young lady over here is beautiful, just like me. She's 90 years of age today. And today, this house is filled with academias, professionals of many different fields. We've got our chaplain here, Father Soanevahe. He led us through the Mass this afternoon. And I know you are wondering, when is dinner? It's coming. But before that, I just want to give you some house rules in case anything is to happen. And it needs our attention urgently. What I need you to do is to follow the signs where it says exit. You see that little man running in green and white? We'll all gather outside and then we will have officers and security guards from this venue to lead us through. There is no smoking allowed at this venue, inside or outside. Drinking alcohol in the car park is strictly
strictly prohibited. And I do not want you to get caught, please. No parking zones and car parks marked with cones are not to be parked in. And if you choose to do so, don't ring my number. Just go and ring the tow company. Children, please, you need to stay with your parents. And in the bathrooms, please use them respectfully. And if you need the fire exit, I will help you later on. Ko ngā taanga ia tau ngai tūtūni ki ahoni, ka ko kole pe ke tau hoko atu. Tau hoko atu pe mua, kole atu ke tō tawe une whakahoko e lea taritari, Loselika, tau lea taritari o Fiema'u ki heni. Katanga pau sia ta tahina ka Loselika mo e tō tawe une whakahoko e tau lea taritari, pa mo kataki mua kore atu ke nā hao ki heni ka tau kamata. Katake uia tahina ke ne whae tau lea taritari, ka pai kai te atu e lea taritari. Matang mari e, kumi alo seri ka kai te ki hao whae lea taritari. Loselika, hoi ne whae lea taritari Fiema'u ke whahau e tainimi? Okay, whakalata. Koe hou e ki whare whaen ko alusa, tene mea mai ke whakahoko e tau lea taritari. Ma alo alusa, mo pas mai. First of all, I'd like to give thanks and praise to the Almighty God. Secondly, leo ke tā mana wā, tō humai peni tō tala mai peni ke wha whai rea taritari. Whata patu ki he takatai pātere. Whata patu ki he tahine aho. Tahine ko Namoe. Une whataata ki taua he aho maka maile koini. Ka toa ngā e ai tau hiwa mo furu. Tau kuloa ia e o tau roto whare. Tau lama hawa e o tuau whaimene mo hui. Whakatapu atu ki he whahu. Ka whatulo atu he bango e urumatua. Whakatapu atu ki he puringawe lahi. Ke kau tauhi mo kau puringawe katoa e tau lonuke maramare wharengoeni. Whakatapu atu ki he tamasi loia. Son. Whakatapu atu ki he kau whakawhakarangang katoa pe. Unau mea he te bire mua. Tupe mua ke utala mofua ka maria. Hataritari fie fia. Hono mo ni. Tau kuro ia. Ngā koe mo uia e whine eiki koe ni. Tau lawe I katoa pe, hauna unga ngā. Pe whine fie fia. Ka kia te au ka mea e Fiema'u e Namoe. Ke tau fie fia he aho whakoroa koe ni. Pahikai ke toi whakaloloa. Ko ilo pe ulahi e whanki polo kalama pa tau maheni pe o mea pehe ni. Ko e lele ni ka ki wholoa. So I won't hold anybody out. I'll give it back to Maria. But overall, ko ofala hela ki moto mo taritari fia. Deve leva malanda tau malo. Pamalo atu alusa, I he lawa koe e tau lea taritari, pe hange pe ko whatokanga tane nei. Ka pau e lele ia o whatatau ke palani ke ngari mai ni ia. Ai pe ke tau fia. Ko tau polo kalama hoko, o kiai e keke a Namoe. Pe ko whakaamu ke whakahoko e o wau e keke. Whakahoko e o wau e keke ko ia he ko lawei o mo ua e tangata I pātere.
Pea o peki aha kātoanga ia e mea e toko tahana ne tataki e o wau mahuinga taha ia o peki ai e ke pako ia te mau liu. He ko hinga ko vai ni pe ko whetu o iau. Easy come, easy go. Pako ia DJ. Kada fa mo DJ ko si ilo pe ko foi fascina ta tala no kia ne po. Ta i mai foi fas ko ia fa mama fana ke o tamai ki te na o mai o fa ko fatongia ko ia ke ana moe. Pea koutu o uloto e o whaehuki ke na ki tu o Fai'aho ka e toki hoko atu. Ta e me vai faspe taha hoa, one song, ka ange whainga maria ki hongo tamai kone na tuk tau mai pehe waka me paresi ane nai. Kataki ko pe au eu kawa e pe mo hiva e pe stei mo tuto e keke ia moua. Ko hai o hune tuto e keke. Ko fea Angela. Is Angela here? Ange, come here. Bye, Angela. Ange, come to me. Angela, hau koe ki heni ka te au ke hiva e peftei ka tō ai mea koe ia. Hau? Ange, come here. Mau, palababau? Koe. Fiema'u koe ha rose. Koe rose ke ha. Pila? Koe ta rose ke ha. Ko rose. Ja ko. Okay. Ko mau mau pe mau tari mai he koe nau. Hau pe mau ku kau tā mea me i tari. Nau hiva e pe te o Namoe. Ia, hau koe kua. Bon. Oma tuhe.
Ese. Con cada camarilla primiva para que con la que Make a wish, Namoe, and then blow your candles, and then we will sing. Ko maube Namoe, puhile ba hokeke, ngahi mea whaita o mo Fiema'u ke awe he ope, ko mo taimi eni. Ake mate. Oh ya. Malo, ka malo ki ha mo puna mo Namoe. Ole ba na sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Pas, kateteu ke tau hip hip. On the count of 3. Hip hip. Hooray! Please dial up the volume. Hip hip. Hooray! One more. Hip hip. Hooray! Malo, katak fa mole mole ai tau mua oi aho kai uma ai tangata ik patele he foki ki he faho tau falele o mo me atu kana mo ke ai ha mo ta I he keke. Patele, pe mo narisoni, mo kakapa. Kakapu, fa mole mole kakapu. Ula he nof mo ka mauri. Mo kataga ki ai mo ata pe mo na mo osma we hele ke tofe keke. Ospe faita, alu me tofe keke, me amaleva na mo ia kai hoko atu e fatongia e mo tamaiki. Mo taitai be mo tau ke fulogolahi polo kalama ia ko pau be ke whakahoko ngai whatongia ko eni. To taha be tau hiwa noa Namoe. Kapane tau whaita tato tau kaha uko hiwa taha ia ke kau I lau. Koe aha ko eni, koe aha mahu inga. Let's capture every opportunity we have today to celebrate Namoe's 90th birthday. Koe taha he maka maile mahu inga. Hoa, kataki hoa tata mai beha whaki whasi. Lolotonga ko ia ai whaita. Next. You guys play another song? Hoa? Are you ready, Hoa? Let's get a song from the DJ. Oh
Malo atu DJ tau hoko leva ave leva ki o tamaiki ko no na mau ka tau toki hoko atu malo paki. Como mau Kole ke uhufanga i lotu moi misa na e kamata aki e tau. Oh, you pay kataki. Sorry for my wrong.
Ko tamai ke me he velo lom Fai'aho. Tane ngo mo lau me hoi ko tamai ke me kolo mua me la pa. Ko lahi taha e mau tamai se fo Moimoi la paha, la faele i la paha. Pea alia no fo le o me nabusi. Kai no fo pe amateni mo e otu mo le ha mo toenga mo malo i la paha. Ke mo iloi ko Moimoi na lahi taha. Tai mi ko kaso ke iloi e ako kapia ko la paha matai hoi. Toki pai e mau family toki ilo tako se fo Moimoi aku lahi. Pana e alu pia no foi hoi ke ofi ke nau api uta. Ko talati a mahino. Mahino e ona mo te ui matau. Kako mau na fo me hoi ko velo e lom Fai'aho. Pia ko ma hoi a sisuka laisi. Tuku peke si talo serika mo ne whanau. O fatik sista, ai mo toke mo mau ke pure peho ke lahi. Te ke pure pa ke pure faiteria. Ai su whakaheke heke. Namoe ko lahi no ngai Fai'aho ki. Malo mua tamai ki whakalangilang. Sai, mahalo ko mo mau. Iyo, sai. Koe laine, koe whatongia kon ki mua ke whakahoko e ku ai polokalama. Koe whatongia ni ne talamai iho ma hoktongo walahi. Kia au, ko whikatolu au i whanau. Ia mo ate laine ko sisi tahaya. Ko maua te ma tokanga e maua e whahu. Ta koe polokalama ia konu whakahoko atu. Tau fia ko tau pe whakawhita e ki tamai he wani. Ko ne ofa mo ta puak ko tau pe ne whakoloa aki. E ta moui o tau au sia mai ai. Ai makamaire tau hiwa noa o Namoe. Pea kou tongu a kore whamore atu. Ki a hou eiki mo haa lotu. Ka pau e iahi haki to'o whatongia e kai ke hoa mo tau mo ho wakai whamore ia ngeau.
koe vare pea whanau. Ka koe vare, ka koe vare taimi, pa te upehe, ke whakahoko a te whatongia, o pingoa, o kalon kakala, o paki kalea ayata tuflo toa I malae aloa. Pakaya e hataha me ke au, te tarangi ko, lere mai te me he fasi mo yafi. Ko ko toko o sisi ko ni o ku mare pe mo ya ki fasi, toko me nai o mai ki maua ke mawhai whatongia ko ni ko ate laine unga. Ko ia e ko wini henia a haini tonga, ko mea mai ane moe hou e ki heni ke tau whakawhiawhia aho nā moe whakamalo atu haini. Ka tulo atu moe pātere ka whakahoko ma whatongia. Ko tumu aki, ko whakeke petaha ngofua ke marea ai, pa te matala ngofua peti ai, mo katako mori mori. Ko tumu aki o keke ko ia Namoe tau whalere Moimoi, o kuhiki aki ia, mo katake o laki hawe kau whaifatongia kau tau whakamatala. Mo lue mai. Mo whaangongo pe ka whiapo ko ia talate mea ke whai. Moimoi, o loto peke bao ni ngawe. Iya, kata ni kaya Tokyo kali ke mumau. Taine Fai'aho. Ko ngata anga pene ki wau kapa. Pakapau si pia atu ki maua whakalahi aki. Kapau e Fiema'u. Ko ko whekeke. O ilo. Kai ke u ilo ia ki tahine ko ko heki aki pe ai keke ai toka wanoa pia moe paanga ni mate pia moe whakananiwi koe nā Fai'aho, taine Fai'aho katak whamorimori koe kakapu koe ngata anga peno mai li ke whakaawat os ilo pia wo whankoloa koe pehe ke tau whakapālangi he tauni koe ngata anga pena mai li ma ofalahi ati ka te motoru no kotoa Namoe. Happy birthday Namoe. Ko au whaku ko atopu au nai. Alo ko mātu aha o whai na whaangota pa na mao au he tongo. Ko mea I love you, Mom. Ofalahi ati ka te motoru no kotoa. Ko ngata peo ma whato mea ke whielea rito sista. Okay, iyo. Ko ia ko kone whamorimori atu. Ka viaha ki tono no e ku whai whatongi atu mo whamorimori ia ni au. Ko ia pe
Ati fai fatongia loto malor moni I wafa o se sukalaisi amen. Malo kata kiti che mai hapo ifasi. Fatongia ko ini. Ko hai o neto e keke ai taua o yaho. Moimoi o mo kaime ke ko mai. Ilo I kotoa e whanau a Namoe. O kui at peho hingoa pa ke hiki honima, whepe whetu he holoni o ke iai. Lo serika lau mea. Luluku aho eitu. Moimoi. O whea ofisa kolo. Iyo, koe o kune I he tawhaki ko e. Paki. Paki mo mafua fifita, mei fas mo ia whetungi. Tenifa Moimoi. O tui ala tenifa ki tua whakasia ulupame. Pea mo Paulo, kone si Pekia. Pea ko Susana, all the way from Sydney, Australia. Pea ko Sisi taha me ki motu maari taha nusila. Waiheke Island. Atelaine mo Periasi me Fasmoyasi atungi. Kata hoko atu mua e tau katoanga I he whiawhini. Ki mua I aku whaampe ke uhanga o whahoko atu. Na pehepe e o mai he rea tatarika ko pehe o maho inga peke meai. E he akina o tolo una mea e te pire whakalangilangi. Pea mo e hao whanga. Ko Namoe hau ia me he whanau e taha tolu. O kei mo ui e whanau heni e toko walu pātere. Ko honau tau motu a kina tolo nau kei mo ui o ui he ono ngo fulu ono nima ana tupo malu osi ono nima ana tupo ono fitu o lele ai ki he hiva noa. I he maha agoia o hiva noa ki he ono fitu o ui ai ai ko Namoe ko hono Sister Hoko ko Villa Maria o no hala o no vai Amerika. Na hoko no tau valu I he harmonite. Hoko ki ai a liliola lauaki kono foha ko a alusa. Ko liliola lauaki e tau valuono ia I harmonite. O e wike kahau. O guiheni pe amo toriseri. Toriseri ko na tunga ane lahi taha ia. Ko ia na nehana o mai e family ko ni o vili pe amo sapate pasoni ki mulini. Ko toriseri o kumauhoi ko sister talamou. Me vaini pe. O kuna hao kinaua me astereria ko tau valua ino toriseri. Pe hoko kiai alau nili kono hoa ko waisere la tu me kolo motua na tata kono tau fitu valu eni. Pe ko ana tu pouco mahanga ia. Ai ka ke silama mai a vila ka kuheni no fafofonga ko Saikoloni ko e fafofonga ia tonga he olimpiki ko fafofonga ia vila. Ai o ka ke lava mai, pe ko fine ha fo o leva, pe amo ana tupo e eva loto mua ngu, ko kinawa ko mo mahanga. Wiheni pe ana tupo, kai ke he ko ia. O fatu ana, ka kai ke si heni a fine, ko pehepe o ai pe hana family, pe na o mea mai he o pe, ne o pe ka ke na lava mai ka o hana fa fofonga, o na wiheni mo kitau tolu. Ko tui pe ma inga pe ki historia, o we o Fai'aho, my teacher, Nautala Giego, best teacher. Ko Fai'aho mo toa whetufuga whahingo ai ke whae ko ia e nau tangata eiki. Ai ko nau tangata eiki ko viliami pasi pasoni ngu. Pea ko vili, te ke tok alpe ko sio he kukolo,
na ulohi atu, o tala ko ni hao mei fisi, ka koe, foha ia o pirinisi ngu. Pea ko sāpate rewa, ko e ofe fine ia, o soane longopoa, pea mo Maria longopoa, o vaini ko soane longopoa e, o guiaia e tahine toke tā ko e, e tahine toke tā, ko hauia me Maleselo mo e losa. Pea o guiheni fok mo Matang Marie, ko ia ko e kui ko ia Namoe, ko e kui ko a Namoe ko Maria longopoa, o tolahi apito no whamie o guiheni ai whanau atui, o ko una whatoka ngā i hene o guihene o ngua ko ia, se ni kula mo toa koi, o kuna guihene a whanau a kuluka, o guihene e whanau a pouhila, mea waa koe tangata. Pea koe foi toko tolu wena whalau nei ko Fiema'u, pea mo tulele, mo sāpate. Toko taha peo na brother, ko whetu ulongo poa ia, ai o guihene ai a Vaskakala, ko nuhinga ko Vaskakala, sake mo ilo. O Vaskakala pea mo palwa o maka pea mei Australia. Ko pehepeke whakama opo atu pe e tau nofo, pea ihe kautama ia koe nukuna o kei mo ui, ka koe kautama ko nau si foki ki he wani, ko lau kau na te ike mauhoa, ko pakola na te ike mauhoa mo ia, ko kiwalu o ki hene no ki mokopuna, ko nuela pea mo so sefo, pasoni na heni. Kai ke lava mai a Suriana, pea mo toriseri, ka kui heni a mo mokopuna. Ko keeleni, heni a Keleni kone ospekia moe ko ki hene a pieta. Mahalo pe toksio mai laidia pompong o fatonga na fai katonga. He ka ke netani fo ke ia ni messenger. Pea pe fo ki o ki hene kau ahi me he kolomua kolina ko hoa ia o antema kone ospekia mo ia. Ko ia ko whanau ia o biaia Namoe ko toko tātolu. Whakawheta i ki, he fūtāpua ki lahi koe ni o tau mau mo ia. Koe ki kau koe Fai'aho ki whaou koe ni o kuto ki hau whahingoa ia ki he mau kui ko sāpate. Pea koe ofe fine ia toko tape ofe fine o Lomani, pea mo toriseri ko sāpate. Sāpate, ma loa o pito, si hao whafofonga i mai e whanau e whakatonga ane o Namoe he ahoni. Ka ke hoko atu mo e tau keke, he koe uhinga o wawe pe e tau tina. Te tau tina i he 5:30. Roselika, you ready? Kore keu. Hufanga ngai whakataka ko sio na whaki me muani na tolu na mua ia te au. Kai whaia te tipo. I whatongi atua koe ni. Pero mo kata wha more. Ka kai ke whe unga. Whatongi atua mo wha more anti mautong. Ko hi koe mea pendi ku. Ma o sio mau ni ma. He kai ke te whakaroloa ka te hoko atu. Koe keke o noua. Koe keke ia tangata e pādere. Soane wahe. Ngane whai ai misa tapua koe whai koe ni he aho ni. Tā mai a whasinga e lue mai e kauha moa koe ni. Monosila. Mo me amai peki ai koe keke no wa. Hono tolu. Maria sio mama sio. Koe keke ia ai tauhi tonga e nosi. Kataki. Koe keke ia ai pule ngā we whiri tonga koka. Koe mea tatau pe o muhau. Koe mea tatau pe o kuhiki ake keke. Pea mono sila.
Koe, keke ku hoko mari hau. Koe keke ia e tauhi. Tonga e nosi. Tonga e nosi. Tama Konale son tupo. Tama fas. Tatau pe, tahuika te mochila. Keke hoko. Momea mai peke kita haine kon Faustina. Kita haine kon ku hoko ke loya. Koe kau mea mama e ana moe. Na sila mama me tonga. Ki aho na moe. Na si fai ono ene fotale ki e tau ko sina malele ki ai. Ka ko ia ai koe keke koniko keke vika whakalangilangi ki. Koe best friend eno nā moe. O ku tāu hongo fulu. E mo whafofo e tāu iwa noa mo e tāu hongo fulu. Na best friend. Tā mai whasi. Koe keke hoko. Ko nā moe foki. O koe pe mau tau he mau community. A tonga e nos. Kana e hanga pe e nā moe a fili ene tauhi. Pane tala pe ia ke pure ngā ue. Kone tauhi ana kolina e nosi. Pea ko ia ai koe keke koni. Koe keke ia alina e nos koe tauhi ana moe. Ko katak mai. Ea tatau pe. Ate monotira. Koe keke hoko. Koe keke ia fine eiki koni ko siu peli. Me vai ni. Nani hanga kore ia nā moe ke whahuai ia ano aho. Nei teke malolo fine i koni. Ko sau ia ki api. O mai e koloa koe ai whahu. Kone tala mai e ia. E ngai ko wi ia hono family ki kina umai na toha mea kusaima ene whahu. Pea ko ia he keike ngaro ia te au ai whae ko ni. He ne whakalangilangi e mau whae. Pea ko ia ai. DJ tā mai whasi. Ko mea ta tau pe alu ai pe mo sila.
heni pe. Hau tui loto e. DJ, tama pa rin. Tama DJ. DJ, tá mais fácil. Vai per monosila. Oi, que hoko. Ko peste fugoni ko na loto peke. Whakalangi-langi. Ai whanga whae tangata koe a Namoe. He ko nautoro, ko mauenge ia ko nautoro. Pea koe ahoni, o ko hanga whakalangi-langi ki nautoro. Koe keke ia hano koko, keke ia a sunlight a kuluka. Tā mai fasi, koe mea tatau me, keke monosina. Motor, mahal. Koe mea tatau pe. O kuongo ka mautolo mo whakalangi e whae koe ni. Koe ai koe keke koe ni upuakatia ma mautolo. Tā mai a pasi, o koe pe monosila.
Ko le atu ni ke ofisa kolo. O mai o kolo a fo kia ke whanau a tawa alo. O si lave ia tong nau tangutu mai me whae ko e fo kia ai. Keke hoko. Ko keke hoko. Ko tahine ia ko palu wawau. Longo poa maka. Ko ange ko tahine ko ni ko ene tangata eiki. Ko fae tangata ia e mau fae ana moi. Mo mea mai pe ne ho pe e mau fae. Ka ko fele no pule anga. Pa ko ia ko kalangilangi ko pulang na moi ahoni. Malo mo o fae mau fae. Ko ia ko keke tatau pe mea tatau pe mo sila ko avea kia. Ke tahine ko palu. Palu wawau maka. Keke hoko. Koe keke ia. Se fine e koni ko enketi. Koe fae ia Catalina Pasi. E kai ke ngalo ia te awa e ofa fae koni ia mautolu. Me taimi kumawoa tai ki weninga toni. Koe mea tatau pe o fuaki e awane ke keke tatau pe mei. Koe mea tatau pe, tau mai DJ, al. Longo poa. Talo e kutupu. Mo e kusio kene. Kono hoa. Ko tangata eikia MC e aoni. Nele pasi kalanki hoi. Ko ange toko nake fine eiki ke Christmasi. Talo e kutupu mo kusio ke tangata eiko ni. Na tok ta ofi pe hene malolo. Whangafua. Malo ke pia mai pe hope. He kai ke ngalo ia au, ko whaele lei, o kune whai e whatongia, ko mea ia ku whai whatongia ai, ko hun se pāniti. Ka koe keke ko ia, o koe ki hene whae ko ia. O whuaki e ke taine ko maria api kotoa. Mea tatau pe, no keke, oi sila, ai maria katoa. Malo apito lo serika o kegi ha family fa heni o ku tota pe no ki te hina pe ku heni me Amerika pe mam tu pe silama aku atu pe ai ke ma he ke hau ko ia me Arizona hau me ane o ate ke ke whangafua ta me foi fasi DJ.
tahine ko pasi vai. Neongo ko tunga ane ko tu fine ya operiasi unga. Kana me amaya me tonga ko nga ko friend ya o tan ko to ape ko ata ki tonga pe ko fine ko ni ne fakahikiki mau pe mau fae ha me fai tonga. Ka ko ya pasi iyo ofa fe tonga pe ai ofa. Oya, dia tatau pe. Sila. Amerika. Pepe. Que lava mai vila. Que mo peste fora tape mo Namoe na to ko no ta walu. E ato no pe kono. O ti se man. Ako yai. Ne mo pe que lava mai. Kai que tu que fatongia. Que con ni fue aquí a malo que a sai coloni que está maya a vila con los foa con el lava mai América que fa fongai en fa está mai DJ ne atatau pe si la moe DJ Kawaseria con anaulava mai. Kako fuaki atuia. Que ankolo. Torseri pasi monohoa o fanga lo mani. Malo como biar me ver acá estamos con ni o fiu que tengo más de hacer ya pues acá me afai que está más está o fiu malo que ahora o con o tamai do que han bien de fa está todo que hilo hay co hay coe cuando estaría bua parent environment acá cae me tamai me fai na mona tu boga be yaki bani ake ta wanoa pe ari o mali ho ye ki a hon ke ta we fitu o fu ko ata kai no hoi o matonga ta roa o pe pe hoi amore mo pe na son ko fa pe ne ki wa na bano mai fa ga pro ka ta fulana la ta la sa poi ko fo no le a hoi ono pango pe ko se mo Moimoi o va malo anko que con hoko con Namoe foki que ya me al pelo tupe
mo. Mea mai pe kia ko na tolo ne te pile koe. Pea ko whakamalo atu heni. Koe keken a Salome. Ko ia me si uta na moe he ahu ki ahu whamalo sino. Pea ko ia ai koe mea tatau pe. Koe keke mo ne kisila. Koe keke o kuhoko. Koe tupa Namoe. Mea Mareselo. Famili Mareselo. Neongo. Koko whainga peke kei puke mai famili. Koe ihe aho ni. Mo mea mai pe koe tahine toke taa ene tanguta tuimoa koe ni. O soana. Tatau ai pe kataki tamai fasi. Mosioga Namoe, koe mea ia koe o Hawaii, ai famili kon koe hono hoa ko tonu fu koe ne tau koe ke famili koe. Koe ia mea e mau ulaki mata pia mo peti. Malo mua, komo kei lava mai o pompoi mai mau tonu mo. Koe keke koe ni, komo keke. Kai oat pe mo tatai sila. Ko mahal ko sila. Tamai fasi. Keke buhoko. Kai fake mo. Lai mo to ko Namoe ngau e plu peti. Ko ne ka friend ya Namoe na tangu tu ma hete pile ko. Pa ko keke ni fuaki ki ai. O ko ai e pule ai e taha e. O ko malunga pe ai e pule ko ya. Ka ko pule. O fuaki ya kia esta. Mo na ka ngau e ko na tangu tu ma ko ka ngau e Namoe. Koe mea tatau pe, keke mo sila. Tamai pati. Thank you.
ni. Ange koe lau, o kua whanga aku na foi api. Koe aku ne si whainga au e kotoa koe ni. Kaku, o kono ki familie ni kuieni. Taine ko ana lole muna. Kataki ana si fai pe meke nga awe pa si loto peke nofo pe api. Koe ai, mea tatau pe fuaki koe. Sila mo e foi keke. Tamai tiche. Sauria tau. Mena taula ole afo iko. Ua maliela ufa alo alo. Ole a ofo I. Ua maliete umalo. Community ang nihanga falakiko pome ko winga no ai ko ko tawa hiba community kai malo si falakiko ni loto lele pe ke mai hiba ke hiba misa tama pasi Alex, yeah, Pelletti family, this cake is for you guys. Come on. Tupanga me apikoe me mapoi awe koe ke ia ke Moimoi family pa koe ia fuake atu ki e uhene nau fa e kokalo koe fine e ki ia ku kei toi mai me iai me ka Moimoi
keke koe ni. Koe keke ia kau ngā Namoe. Kau ngā mea ke ki leka sisi. Koe kau ngā mea ngoi motu a tangata. Oku loto kowi fo ke ne whanau. He koe kina sio na toka Namoe kua aho ku alango na wapi. Koe motua koe ni. Oku ala Namoe ke atu koe he tuke misa sa pate ako toa o wakai. Aya koe motua aya ko ni veni api kotoa. Koe keke whaka osiko ni. Oku iai mata apure o Namoe na si whainga ke hao. Koe le whewhine ia. Ka ara Namoe ki vai ni o tangi mai me iai. Ko saane te neo loloi no loi mata. Ko saane mo whangafua. Pa koe ke na lava lo ua mai ahoni. Koe hoa ia. O tunga ane. O Namoe ko ne si malolo ko ki vale. Ta koia nengo koe ke ihene a saane pe koe ke ihene a taha ne whanau. Ka kono mo o koe pe ai moko puna heni i kai, ke awe ki ai. Koe keke ko ni o kumari a saan a Suliana ki halalo. Te ai foa ke te keke koia ke pinai hao na ki pusaki ken ki awe ke tu whewhine ko hono hoa. Ka koe sila ka taki tupe mua iau ke tai sentiki si sane. Iyo. Ta mai fasi pia. Malo ko whakaampe kainga, ko whaampe mo mahinoi pe ko tau taimi tina, ko ni mātou noa. Ka mahawinga ke tau ange mua ha paspasi ki alo serika,
Pea mo Paki, pea mo Adelaide, mo Susana, ko ia koe whahoko whatongia koe he ahoni. Ka pana wilo ulalahi pehe sila na taranga Angela ke mai sila ke toto. Ka ku whamalo at ka ki motol, whahoko e whatongia koe ia. Pea ka uhinga ia na whahoko e tau keke, ka uhia, ka toki mea pe tangata i pātere ia wawhea te he Kentucky. Ka nai whaampe ke iheni ka uhia koe keke. Pako tai niwi lewa, te tau hoko tau tolu ia ke tina, pako tina kua ngā peheni. Ko e front table, pa mo e VIP table o gebe VIP table o hanga mai ki heni, e serve ki nau tolu ia. Pea ko e toi ngā lewa, te tau alu lewa ki he pawhei. Pea o toi minite e wanoa, pea tau toki a o ki he 5:30. Mo ka tak whamone mone pe, hange ko e ku whahoha ane nai, ko o si hau a niha o mai e polo kalama, pa te tau follow pe ki ai. Pa ko kore ke DJ, ka tak whamone mone. Ko e mea koe ni e no noho aho, o kikai ke u kahoa i he katoanga a Namoe. Ka koe uhia koe taimi koe ni o tatari koe ni, ko pehe, whahoko tau ngahi aitemi. Pa koe ngahi aitemi o pehe ni. Ko kore whamore more atu ki he tahine tau mua, ka pau o kuia i ha tau o lunga, pea ka taki o whakahoko mai, pe whakahoko whakakuko hia kai whakangofua ki he toenga e whanau. Pea ka pau o lelei pe ki a koe tahine tau mua, pea whakahoko e vela ia e whanau. Ka ko loto pe ko hia koe katonga lahi eni, ke kamata pe me tau mua. Ko hia ke whakaawa e mala e tau o lunga, kai toki whaifatongia te whanki pikilau, ke whakahoko. Ka ko... Koe uhinga pe ka kapu koe hoa ko ate laine, o Fiema'u ki si awi ki waiheke. Te ke loto lelei pe ke tukuange mai ke whakahoko e tau o lunga pe riasi. Sai, koe ko oskore o ngofua. Tau ka mata me hei ki taha, ko mausio pe koe tau whaifatongia ia, whakahoko e tau o lunga koe ni ka lele motua koe na tari mai ren whaia ki ai me waiheke. Ke whakahoko e nau ki whakahoko whatongia. Pea oa e si ai pehe i e kuhau ia mo e tau areti. Laine, ko koe ko whainga maari e malo. Kore ke uwhanga whakatapu o Osolo Hawaki. Ka e ata mo whina motua tu anu. Ke whakahaupa te ki patongia koe ni. Mo os mea i peko sisi tau kanana mo. Mo tau ka. Namoe. Ke a mea i e mau. He ahoni. Ka tupe mua ki arisa ewa loto mua. Unga ke hao ta olunga. Na ke fie ai. He ko wawe tai mia ka whoka periasi aku me tu e waka ka toki hoko te tau katoanga. Koko ate fua malo. Ki e whamira kumari. Mo si o mai, mo haini, ko whatanga tai a periasi. Mo uheina, mo mele fio, ko toa, ngai koloa, ko tutuio, mo whamiri ko toa pere, mi tuko mo taimi, mo tol ko toa, ka mo si lala mai ke pete ma whae. Ka kea me ai ai mau. Ko sa atini ni ko ata mai malo sa atini ko o mo fia amana ke fata uma ko ke asi pate ate tala monu me Nicolasi mo ana mo ke lan me samane o kuna o tala monu ata ko ke mau au monu ia ko kore atu en ko te ke talunga ko kore at ke tane ko serika ke ha hu te ke aisa malo tau fae o matron ko lele pe o ki mau ale a po ki mai ko ko pe ta fainga ta ko toa ne
mo peko ki panga ta. Lava peke aka foi pulore tu ko taulma. O fat ka motor. Malo, Mari, alwa Elisa.
miri unga, ko ia ko e lava ko ia e tau olunga ko maolele ia. Pea ko ksio peke taimi, mo manatui, toi pe minite hongo fulu. Toi pe minite hongo fulu, pea whakahoko lewa e tau tina, ko ia ai o ko Susana. O kuloto fia pe tau mua e aho, ke whakahoko e tau olunga Susana, ka lewa ke mau mai ai whahu pa koe tau mua ko ia o e aho ni. Susana, pea ka pau te kiai ke mau a Susana, pea taha foi fasi, ospe o ka pau ku mau e whanau a siupeli, pea mo tau olunga motoro he tailimi. Matu he ke lava ke tolo i e tina ia. Toi pe milite hiva. We have to have dinner at 5:30. We need to follow the guidelines. So I think that means I'll make a decision for all of us. DJ, kataki tamai DJ, you play one song. Lex, you guys play the next. And then we'll go to dinner. As I said before, having dinner will require your patience. Please, I need you guys to follow the guidelines that I have for you guys. There can only be 2 tables at each time. One table from that side and one from this side. Malohoa. Malo, ko le pego fa malo atu pe fa ta puna e ka
pepe ki mua ya te au kau whahau pepe kau kore pepe ka Maria ke ki whahua tu pe mua ki mawhana koe ni mehe whanau mo e whamopuna o Pōhila. Ko e whana o Pōhila nei toko ono. Pea koe toi tō taha pe he mawhatamai o ki atu. Pea ku lava mai pea ki atu ki heni, pea moana hoa mo fusa. Pea moau, ko kuingoa ko petelo Pōhila ko whahingo au ki he mau kui, kia Pōhila ala. Pea koe aho ni, tau heni ai koe aho. Au sia he kui goeni mo whae, me itanga, o Namoe hono tau hiwa mo furu. Namoe, Kaya tau rea behe ko haama ki tau tok manat merie. Tau e whainga maalie ben ke whahaki manat merie. Kaya ki te whaloroa Namoe. Ke ilo be aha nau rea tuai o uri. Tuki o kumi koe. He koe whekau ben a tala e kui. Pawau na e whahingoa ke mau kui. Ke kumi a Namoe. Pako sia ki he auni ka koe Namoe wako e manat. Mau kui. Ka koe toi toko taha pene whanau a Pōhila ko ki atu. Ka o nofo pe he, mau tamai koe ni, ko mau atoko ua pe. Ka taha pe ke a ki atu. Mai pe ke ahe tau ki talunga mawhana pe ki mua na lere polo kalama. E ko inga ko Pōhila sisi da Pōhila ka tahua ere wahina maa ta whainga maari. Namoe, kore toi pe ki tangata eji koe ni masiva pe mo whakaof. Kau hangen koe lau, koe sipia rere kai ha. Tuka pe ki tahina ta'alunga koe ni koe ke ilo. Koe ha, Fai'aho ni na hao hake ai. Koe te whae mau ta'alunga. Mau ke itari ke ki hao mau ki tahine mo kopuna ke whae ta'alunga kai vini pe ia ke whae ni ta'alunga. Pa koe, maa no whae ngā maari e kore atu Namoe. Atu pe mua ki teki a atu, mo ki kuku koe ni toi koe ni. Ke alu mo ia ke sumba mo i whamalo sino. Kore atu ke kau tā mea, tā mai beha foi whasi no tahana pehe mau tahene ta alunga tene mau ta tole ahon. Koe be malo MC. Malo au pito matak mali e pehe ka iwet, pehe ka atu, angkol atu. Kei talamo angko ia mau tolu, pehe ki a fusi. Malo apito e whakawhatongia DJ. Nae
atu e pe ki whamalo, whaosiko ni ki alo sidik. Ma pak, mo whanau malo whalanglangi. Hong au pito ki aki atu, ka mo ki matoru nere mai ko ni ofa malo. Malo apito matang mari koe mooni ene talanoa tau e matupu hake mo popua na e ua e whale ko ana mo pohila. Whale ko e ko awia mo popua mo e mo matua. Te ki ai ke sio ka popua au ke hake nusilani o tau lunga. Ka ko ia. Malo apito mo o whaka koe ni e kamata tau tina pa mo fua peke hoko mai ngai tau lunga lolotonga ko ia e tina. Ka tak famole pe hange ko ku fahoha tane nai serve a front table pe amo te pile VIP ko e fanga friends o Namoe ka go pehe e anga fefe e tau fili e te pile ua ke nau kamata fefe ke I see there's a Samoan table over there. There are my friends from church. Sua, your table can go first from that side. And from this side, where's my Samoan, my other Samoan friends from this table? Yeah? Oh, okay, Sai. Sateki, momo te pile taha me whahai koe ki he pawhei. Pea lolotonga ko ia kone te hape ko whatoka ngai e lele tina i o au ke fitu tolu noa. O te ke pehe ko ia, o te wane tai nini, ne o ane whihi. I ka e tai tari pe ko ke ata he te tau te whakahoko atu pe. Kone ospe te pire a sa te ki, pea mo te pire ko a sua, the next doors can go, okay? So we'll work it that way. And if you are sitting on Sateki's left, you will be the next table to go. And if you are sitting on Sua's right, you'll be the next table to go. So Sua, can you get up? So everyone can see you. That's the first table on that side. Then the next table, which is where the Matakayomos are, you'll go next. And then Sateki, you'll go next. And then Unga's family can go after Sateki's table. Koyanga e tau fotutu ke tau tina, ata he tainimi, was whangofua me tau mua. So we can just go with the flow. Tau whoki lewa ki he ora wena mau whotutu, kamata mea ate laine, aloha ke kia Susana, hoko e be whanau a Namoe. Tuku ke he ka guiai he tau olunga e ko ata ki whakahoko, pe a mou kataki o whetutaki mai. Susana, ko taimi eni, ke whahoko ta lunga. Sua in your table, you can go now. Sateki mo te pile, you guys can go now. Te tau whakahoko pehea e be tau tina me he tainini o au ki he fitu tau noa. Kataki ataha taia ka niha, ke tari ni telefoni ho Fiema'u ke whai mo se te pile koe ni, pe amo e te pile ka VIP. Malo, Susana, ati whainga maari e koe ni. Nina, come back this way. Koe whanau e ni a Susana, koe nau konga Tonga, konga Iraq. Ai whanau koe ni a Susana, pea... Hawange whohaki he ni. Siap, come here. Same with your sisters. And oh, a beautiful granddaughter. Ko whē tahine koe ne algi tūpai. Neta, tahine koe ni ne alo whawhonga i a tonga i tūpai. Pea koia, ko Siki heu singalo big sister paki na oslotu kai pea patere ka mata.
o si lotu kai, o si ata, koe me mo whakahatai e pawhei. Yeah, that's okay, Rose. We love you. Si hela ia pea, Rose. Kako ia... Ka te uange mo ki Fiema'u ko ni ma Susana, o ne si hao ne whanau me Australia, ko nau tolo ne o whahako e nau tawalunga hoko. Kore peke u whanga e whakatapuka e Nava ke whakahauka te ki whanau a ki whakawhiawhia ma Namoe. O katake atu pe Neta, Whitney and Miramo, katake atu pe o puna o ka Namoe ke ne to'o mo te kio a ka Namoe. Ko ia pe malo. Malo. O si ave fasi ke DJ? DJ? Ko ne osi pe vete honau teki, ta alewe nau fasi. Osi pe ta alunga ko ni, hoko e tau alunga ko ia e whanau mo mokopuna o si uperi. Thank you, Whitney. Thank you, Neta. Thank you, Siad. And the little Iraq princess. Mauna tolia hoa.
whakapito e tālunga. Whera no whiri i koe i alo whawhawhunga i a tonga i he Fai'aho tupai. Pea koe, siko Namoe, ko ai mokopuna i Siamani, i ai me whaka mokopuna me Iraq. Koe ni ko teni whaine utala mai mau ka kou whakatokanga atu, e rata alunga ai whaka mokopuna si peri, ko ia nana o si whakatokanga mai ko nao mau. Mo kataki, one more and then you guys will play, okay? Koe ospe whai tālunga koe ni pa mo katak te tau ki mālolo ai, te mo enjoy ho mo tina, a kai tae tā me a ke aunga nau si hau, eh? Iyo. I hope everybody understood that. After this dance, we're gonna call it quits for maybe like 20 minutes or half an hour. Give the band, the live band a chance to play some songs for us. Oksia datahina ka Angela. Ange. Ai whainga mari ko ni ka tina Angela, ka tangi hauki ko Angela, ko yung netokanga e upale. I ahori ko Fiema'u hasenit ke veke hasenit ko panke wa vai fai ko e. Ko ia tina, te whainga mari ko ni ka ko e malo. Kore ke whanga i ngai whakatabuko o sono ta whakia tupe me moan. Kai ata moa pe a moa o whinimotu a tai loa koe ni. Ke whai atu haki whameite. I he whiawhi koe ni. Ke kau ki hana whakakoloa. O e Fai'aho e tahine whahu i he mau whae. He mau whae. Namoe. Ke kia hamere mau he ahoni. Pe koe ahoni, o ki kai ki aha, to e whae e moui pe ko hata mai. Ko mātou pe whana. Whamalo ke ti koe. Ke ono whalangi ki mātou i haha koe ni. Ko tahine ko o seni, te ne whae atu haki tālunga. Pea koe tuanga, pea moe pare. Pea moe tekteki, tahine ko o seni toba i haha koe ni. Kore atu ka o seni, lere wabe ki tangutuanga o Namoe, ke ne hui ho pale. Ocean, move towards Namoe to take your pale out. Ke ne hui ai, ki teki o tahine koe ni ko Oceani, ko tolo pe taha. Pe amoe tuanga o tahine koe ni, koe ki whala pe mita taha. Whaket pe ia pe Namoe, ke alo whalike no peito. Kataki koe kau tāmea, koe tālunga, ko amalaki ke tālunga o Shani, koe same watolu. Kataki tāmea, same watolu. Ko tālunga pe o ilo e tahine koe ni. Mo kataki pe ko tahine koe ni, o kukonga pālangi ia. Ka kune loto ke ne whakameite he ahoni, ke kawatu ki hono whakakoloa e tahine. Ai tahine birthday o aha koe ni. O whaatu ki ho whawhangaga unga ho whanau he ahoni. Tahine Namoe. Assalamu alaikum.
tau siupeni, whakahoko e whiawhia koe ni. I e taimini, te tau ki i malolo ai ke tina, kore ke tau live band, ke tā. Osko ia, pea e toki humai a Namoe o whahoko ne uolosi, pea toki hoko atu mo ne tau lunga, pea tau toki hoko atu lewa. Pa koe ni, X, you guys take it away. Welcome everybody and happy birthday to the lovely birthday girl. 90 years, so many years of God's blessings. Amen. There we go. Aqui é
set out to get you, wouldn't find you. Oh, I was stuck inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we've got something going on. Tender love is blind and requires a dedication. All this love we feel, need a conversation, we ride it together. Making love with each other. Out into the sea, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Turn away to me, to another way. We rely on each other. Throwing love to another. I could live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one. And you just walk through the night, slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us, and we got no doubt. Too deep in love and we got no way out. And the message is clear. This could be the year of the real thing. And oh, will you cry? Baby, I will hurt you now. Started it as one. We'll love forever, we can ride it together. Making love with each other. Out into the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Turn away with me to another world. And we rely on each other. From one lover to another. Out into the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Stay away with me to another world. And we rely on each other. From one lover to another. Ooh, I will take the stars out of the sky for you. Stop the rain from falling if you'd ask me to. I'd do anything for you, that's just my command. I could move a mountain when your hand is in my hand. Ooh, words cannot express how much you mean to me. There must be some other way to make us see. If it takes my heart and soul, you know I'd pay the price. Everything that I possess, I really sacrifice. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby, oh, baby. To you, I guess I'm just a cloud in case you wanna be shouting down. Oh, baby,
It's time to go, oh baby. Oh baby. Give me just a taste of love to do my own support. You know you got the power, girl, to keep me warming up. So now you got the best of me, come on, take the rest of me, oh baby. You to me are everything.
peho mo ilo, kai hoko atu e tau polo kalama, whamalo ki Alex, kai umai tau live band, and they're gonna play another song for us, and I'll give you the background to the song they're going to sing. Namoe is in love with the captain of, what's the name of the movie? Sound of Music. See, you all love that too, right? Yes. Pea koe, hau pea salome o piki a Namoe na awha maloisino, fok mai pea Namoe teu, hulu, si o ki he, si a Namoe ne kau whaiwa. Pea koe ia, o feel sorry hono ki grandson ki ai, pa ne talahangi rewa ki he nena. Fefe ka pa te uhanga hiva, I hafo I hiva, ai kapteni, kai wolosi ai a Namoe. I loa foki a Namoe mo tau whalele, ko e ongo mātua whakasosiale. Hoku na heka pasi pe, ki he hula hula me iha hake, au ki ha tafu. Ko e turi hula hula. Au ki hotere, Dateline. Pea koia ko e whiawhini Namoe, whiawhia apito apila, ke hiva ia te foi hiva koe ni, one of the songs you watch every day. Ke wolosi ai pea mo Constable, Meki Laumea, na lava mai mei tonga, ke mo hula hula. Ke ne whakafofonga I atua tau whalele he ahoni. Pila? Malo. Thank you guys. Koe kofo Namoe na tui ia, koe choreograph pe, ai koe kofo koe ni o tisaina ia, ki tahine whikaua alo se rikako seneti. Opo o si mea I pe motoro, sa ia awita Namoe ke pling pe mea kotoa. Namoe. Malo apito Namoe. Koe whai nau ekanga Namoe. Koe hae whai konga e hiwa o ke sa ia tahai. Tamae Namoe. Whai konga ko pehe. Every morning you greet me, small and white.
clean and bright. Pas mai ka Namoe pe momeki. Ko e lava ia ai wolosi pe whamalo atu meki. Si tuku honga wei tonga ka ke whenga mai pe ke a mai ke birthday ho grandma. Ko ia ke whakahoko atu ai wolosi a Namoe pe he ka pila. Thank you, Lex. You guys can have a rest, and then we'll go with Tenifa, then we'll come back to you guys. Hoa, mo alo aima mo tina. Go grab some tina now, Hoa. We'll do a taolunga kwa Tenifa. Os ave mo fasi Tenifa. Abe fasi Hoa ba mo si alo mai mo meakai. And then after this item, they foki back Alex and the live band. Lex, you guys maybe have some dinner now as well. Yeah. Koe hoko, ko tau hoko pe eni, na tau ia te laine, pa tau ala ka Susana, tau ala ke rewa ka Tenifa. Tenifa? Oh, angka pagi neka. Kole ke u whangai ngai talawhata ko toa pēnei ka mata aki ai prokalama fia honi, ka tā mamo wau ke whahoko te mau ki whatongia. Ka ki mua ai whahota mau ki whatongia, u whawhiloa kia peho ki ngoa, ko ki ngoa ko kalon kakala o paki ka elea ai ata mo e toi Moimoi, pea ko kulele mai pea mei lausi i pea mei matafonua, pea mo mapuhoia si sukalaisi, anu hapai pea mo vai nifoki. Ko e ofe fine lahi tahau, ai fuhafika ua a Namoe, ko Tenifa, pea mau whana ua o toko walu. Pea i kai ke lawa mai e toi ngā. Pea ko au pe mo tangata e ki, ko e maki te ki, te hina sisi ko e ni, ko e mahanga. Pea ko e mahanga e tahai tonga, ko e mahanga ko e ni heli, pea ko e mahanga ko e ni o whahingoa e ka Namoe. Asma himoa ke matakakai ho ka Namoe. Pea ko hono hoa o whaanga e pea me tui loko manata masiko una loto ki walu. E Namoe, oku whaamu ka pehange mai na mautu maari ke whakauta katoa me toko walu mo i toko ono makehi koe me i tonga. Ka ku mau iwi o wheunga pe mohono whakapuna toko taha mai au ke uhau whai mau tālunga. Pea kei te aha mea mau, koe ni pe koe ni atu ke toki au he osi koe na nai o lomi aki he whare maalu matala mai na moereka. Mau a whalaha ka koe, malosi e Namoe, ko Tenifa tala mai ke kore ka koe. Koe mau whok pe kore o whai le mari. Ka pau te ke iyo e whai mari, pe ka pai ke iyo ke wha maria. Pe ko ia i Namoe mau a whalaha ka koe. Tamai Namoe ke wha maria. Sorry, Tenifa. Pehena pe koe. Malo. DJ. Malo hoa. Me a pe mu a e te vita unga ka mau whai watu pe ma i moa he ko o aho e uonga tu ai whangarupe
Whamaloa tu kia teni, whakai maa whakapaksi. Kauhia koe lava koia, e whatongia koe ni, pia hange peko ko tuipe mo mea, e ko teni whako si malolo no hoa. Kau kei ke lota Namoe ke toi maria teni wha. Kau sai peke ofisiare ke asia te ope. Ko tau hoko atu lewa eni ke matui te tau whakaosi kotoa ai whanawa Namoe, ke tau toki hoko atu lewa ke ngai tau lunga maa whana. Aia koe taini eni o paki, pea mo mafua fifita. Paki mo mafua kato e whanawa paki, unga, sane, pusta, taufa, naite, haimaka. Kato e whanau mo whamaapopo ke ta whakoe, sio ko mo mami, pea mo mafua, pea mo whanonga me me iai ke whahoko mo tālunga. Ko ato peha ki whamanatu, ko koe pe o iai ho ta olunga, kataki o whetutaki ke DJ, make sure your song is playable, eh? Ko hira ka pa o iai ha whehalaki pea ngāue ki mua ki ai e tamsi DJ, kai uinga kai flow lele tau polo kalama, ka pa o iai ha o whasi o Fiema'u, ke tā he DJ, kataki whamalmore whetutaki mai ki atu hoa, koe ni pehe no whanga DJ ke mahino o kumau o whasta o lunga. Hangi ko whahoha ane nai ko e tau tina e tā puni e te pile ko whahoko me mea tina he fitu tau noa. Ka pau ke pehe ke kei fiti pehe tai nimi, grab yourself a plate o tuk pehe o te pile, ke toki maa nai nai ane. Hoa, hangi ko usio pe tai mai hana fas ke nau Hawaii. Kai pe kai ue oki mai pe mei fas koe api. Oh,
Namoe. Ko se ka Namoe ia. Ko ti pusaki en ko na tai ni en. Ko mo ko puna penik si lere mai me Australia ke fa fofonga e matalunga. Mo me amai pe ko ku ki fa na wen me fa mo ko puna. O te ke na osi mai. Aku ko tanya lahi na itu ki kore pe hola mateni per mat na to ko te per mat pa to ko taha ulo to nga fa os fa ere pepe o no fati pe ya mo pepe ka ko na mo fra amwangi na elahi hokuivi fa malo atu kalo serika tau he eta fae pe tangane pe mo ko lahi na siri ko ki lahi ki fa kata ko ofati ko ngahi te mi akotoa ke te tala huiat ka ko mahino yo ko lahi ko afielao ko le ka ko lo serika ha to atwe ku ke hela si pe mahalo to ga wa he me ako ma wa he to ga ata mi ma Fanao na to bahe mahina atahani mana ko ya ko page toloi ko tamai ko ke ate auto tonu te ma to ala ke to ate sirini he atahani ma alge erige he ko lo sei ko si hela ya Namoe ne ngo pe na ula ki no ko mo Namoe pe tai ni mo na ma te pa Namoe tama Namoe mafua te alo ya na papel e pagesiasi ai me ko ho algo foi o fanga kasi tu ko be pusaki ya ke si tu enoa kane o ya ko o fa ke te os I love you mom yo aquí a la uma canena malo si es fácil pues un famalupe fácil ko vai ni ko nele mai ne un famalupe Ono mai sio ke teu mo ilo ate. Kai ke te ate mo lo ia pos. Ready?
atu mafua. Malo apito mafua pe mo paki. Ka malo sane mo se misi. Pega unga tea mo whanga fototeina. Pega pusta. Moa pe whakatau wha malo apito ho mou. Whai whatongia lele I he whiawhini. E whainga mai e koe ni te tau kolosi ai ki he town officer ko ia o e mapoi a te wolo. Kei heni e officer kolo. Hoko e whamei te ai officer kolo. Ko e whika ua whoki he whānawa Namoe. Ki mua patau tā whakaosi I he taualunga lo serika patau toki ārewa ki tua. Tomua tuku pea whakamalo ma whakapetaki o tua e tau hao whai mai tau moui o tau te hao tia mai e piapi whakakoa koe ni. Kung whanga tupe he whakatapu ko o se loa whaki. Kai ata ke I whakamatala tupe au. Tau e anga koe tuku mo e mau ki whamili mo e whae. Ko au ko luluku au o aho eitu. Moimoi. Ka koe whakahingo au ia ki e taimi koe na luluku au eitu na whaere ia iau. Pea ua tu e maukui, whaere a ke tui. Koe tamasi I eni ko whaere mai, e kalange tui. Ui a ko luluku au eitu. Ka koe hingoa ia koe kou, ka hingoa ki au. Ka koe kutanoa tu ki o mau whamiri, koe whamiri potoi. Na e tupu hake pe, kolo se ki ka kapiteni pe me kalasi taha. Aloa ke kalasi ono. Aloa I te o huko, aloa ke kako kona iai. Ka toa tamaiki, o au, na e kore I au ia. Kore ia ki tailuru, kore ia ki api pou. Ai kore I mi tailuru, na e kore ia ki peke au fitu. Kore ki api pou, o hongo fulu ia I api pou. Ke au wala o serika na hiki ai koe mi samere ma kompai ni koe me bea makalasi pakata. Kanta ke wilo hafu ni a koe hiki pehe o tua. Koe ware whoki au ko whai mau maketi mo whae. O whakamalo lahi ki ai. O e mangau e na e whai si a ko e whangatoko wā mo e tu whapini. O nau ko pehe e maua e aha taha e awaki o ngai whakapure anga ke mau. Ka tukwai tu kakani. Kakani upe kai market pe pai e fua pe market. Na o na to io si o pai va o pe. O a go ke na o mai hen ka hata. Ai ma go bla he mate tangata iki ka ke lava ta hawa o nga sa pule ko. Pa ko a we le tama kakani u. Ko faka kau Kêu phí ngao thì ngái học đi ăn cái phạt thì phía cái phải, bà quên đi phải, các cha sẽ đi trên nào à mồi, coi cô pha na về tôm, ngái phạt bù đi ăn, pha kéo, ngái phạt bù đi ăn, và phạt cái máu, và tiêu phai cái tàu luôn á, và về phía, kêu ngã cái máu có sẽ đi coi cái máu giàu, cô cái phốt cái quay cái hua hay vesti, cái cao. Tana ki o mai kau he koe whiri whare area na pai a kosi te whengai ke mahino ka koe taware whenga peke mea o tapota ka ku kore whamaro o pito o tau mātoru tatani koe taputo whaai mau ka pate o te whare area koe ne sai ka tana ki maseni koni ki o artemu ka kia te kia ka koe kore peke ka ware koni na ka te naulawa mai pare. Koi ape malo, kai tamai pasi. Alo, ko mau be DJ, tamai fasi ofisa kolo, mo e ongo. Oh,
Malo atu ke ofisa kolo ka mai ofisa merino i he lava ko ia ai whakameite ko ia pea kolo serika foka whamui taha ka tak pelo serika ko ki whai tutuuni o Fiema'u ke whai e taolunga ki kaunga mea o Namoe ko ia he ku keisisi ko taimi pe ke foki apo malolo ke lotu ko ange whai amari e ko eni ke whakahoko ate ki taolunga ko ia. Malo, pagatulo watu, moe haupara eki otan, lo nukai malmalu o fare koen, kai ata moe pine motu atu akoen, ke whakaha atu ai, ki tau olunga amana ke whakahoko, kau fuat whakahoko atu muai, pine motu akoeni, koe ko hingoa, ko Kristina e vai loto mua so kai mi loto lapa ko ta olunga ko ni ko ta luen e ki ta wa me au Namoe ta hiwa noa ta hawa ko e ka wa me ko ni ne whakamau ia i he apisiasi o la pasa nga tomika ele ko Namoe foki o tokanga ki he lotu
Pe na e mawai no ki kau mea. O na Fai'aho mai ai pe. Kone whanonga ai pe ki tonga. Rawanga Namoe. Ke ki tahi me koe ni. O kuingoa ko sangata Faustina. Ula. Pe au ku o mai ai pe mo popoa ki tala monu. Ai kui koe ni. Lo kinikini a kau ola. O kai kine si lava mai. O kunei Amerika. Pea ko ia e ki tau olunga. Ko ki tahi nene o ne whakahoko atu pe tau olunga. Pea ko ki teki. Ko tola taha awhi. Faustina, lava atu o hui ka Namoe. Ko kau ngā mea e nau tau hiwa noa. O atu ai pe mohono tu anga. Kia Namoe. Malo, kai whakahoko atu lewa e mau whakameite. Kia Namoe. Unu ki mua Faustina. Unu. DJ?
ofa mai kia Namoe o konga o pito, so ka maha mai mei tonga, ke kau he aho koeni, a mahau inga koeni o kau ngā mea. I he taini mi, te tau kolosi hake lewa ai ki nuku alofa, kau whanonga atuengi ki he family e ki koe ia olo selika, a he whainga maari e koeni, mai o whiwhine koeni malo. Tapki he otua ni a whio tau loto tonga. Patapuheni ke tangata i pātele o halotu. Haini ka mae whangamapuna ho eki. Ka ata ki he hoko atai pe whangawheleni. Ka koe whie whakatau kei atu pe ki wheleni kone o Namoe. E Namoe lahi. Ko buhingoa ko Namoe leka. Ko buhingoa ko Namoe sawe a ila. Pea umau whiewhia i he ahoni ke kau ngā kau whataha molo selika. Ko ho whanau totonu me he hopo anga laa. Ko ho whanga ki pusia ki eni i he tō anga laa i tonga. Pea umau whawheta i ke eki. Mau whiewhia pe. Namoe. Ka kia koloa. Te mau tūmoia he whiawhini. Koe koloa pe o wholahi. Ke mau tau orunga aki. Whiripai vai whāles whā. Nei nā ia paula ki kai whiripai. Mau whiawhia i he eki. Kautai ai atu. Mau whiawhia. Mau whiawhia pe ke kau whataha kola selika pe mau whetaulaki. Pea o mau tuku kai ki hako inia. Ki tola peta. Whiawhia i pe whangawhereni i Namoe lahi. Moe mau pōpō aki. Happy New Year atu ki a koe. Pea pehe ki he whanau. Moe whangamapuna. Kai tuku mua o kuiai. Nai ngahi ke pe mau tolu. Kuiai kau Haamoa. Kuiai kau Kiripasi. O kuiai e kau Niue. Kuiai mo kau Cook Island. So, I'd like to invite all our friends who were eating the Namoe lahi's cake, birthday cake. Please, can you identify yourself here? Hurry up, don't smile. You need to come. This is part of our agreement for today. Pupu, hurry up. Our song will be a Samoan Siba, so we all have to come and celebrate the day for Namoe. Namoe mau ofalahi atu ki a koe ko kong Hamoa eni o tawhaako alo serika. Pea o ko uheni ai koe ātunga whokia e mau nofo kehe me he tō anga laa. Pea ko iai mau whiewhia pe ke mau kau whataha mo kau muri koe ni ke whakawhiewhia i ho aho. Oa pe lahi ke kau tonga ka epe mo ki lahi ke kau sima. Okay, can you stand in the front, please? Please, go. Api, hurry up. Korea ke DJ, ta imaha foi fasi hena ka mau ki sibe hege ki fami ite ka Namoe fa more. Ko hape ki ko ni mau he ahoni mau loto pe ki mau kau fata hape mo ko pe mo lo serika mo fa na to au fa ki ate.
he ofa o konga ka ki mautolo mo manatua Namoe no aho whamalo atu he taualunga koe ni. Ko he whainga maari e koe ni, ko inga o ku kei tatari pe ko lo serika whoka whakaosi ia, kau kei me kau taualunga me ngai family, ka koe whainga maari e koe ni age ia ke he whanga whatotehina o Namoe, pia mo no tuonga ane, whahoko e nau taualunga he tainimi, ai o ku hako ku whahwane nai, o ku hene a Liriola, o ku hene a Toriseri, o ku hene a Launili, o ku hene mo ana Tupou, ko hia ke whakahoko e nau taulunga, pia o ku mamata mai pehe o pe toenga Fai'aho lahi, pia mo vila, mo e whanau, pehe kia whine a who'ou, ko hia o smau e nau taulunga, o speko hia tau whoki mai rewa ki he whakaosi e whatongia ai whanau koe alo serika, ka koe ni Liola. Os ame mo fasige DJ. Oh, pe mo taria kwanu kolos mai kanu balo famoni. Ange whainga maari ko ni ka ulak mata. Ko tui pe mo mea, ko tu pe ke lea ka mo whanongo pe na mo whanongo hono le o i whe. Ko ilo pe ko tonga hai, ko hai mo au. Ka koe korismua en kia te au. Malo. Ko le pe ke o whakaturo watu he ke hao whangani pe a tā mua ke whakahoko atu ai whatongia koe ni i he hauani. Ki he whewhine o e aho ki a Namoe, Moimoi, iai o whalahi atu ki a te koe, mālo he mea kotoa. Whakaturo watu ki he whaho, pe he ki he tangata ko haini tō ngā, pia mo e hou eki o e whanua. Tuk mua ke hao atu, ai waka koe ni me whanga whare ki pako, me haa pai masani. Ka e nofo nuku alofa. Koe uhi koe whatongi ani, ko nare soni tupou, ka e koe fuhaia o meki tupou, koe lahia i he whanau a mele sisi, vi funaki pia mo saula funaki. Koe tupu ia, me loto whare, o e tangata, na e whakamoni ia ia e lotu whakarisiane, na i loa ia ko pita vi liki tahi. Na ia ia e koloa na e tōma e loto whare o e whamiri koe ni, i pangai haapai, ko tā maskusi. Ia koe ia whakahoko ai e whatongia koe ni. Na iai ai foha ko pita ko speri. Pia koe ni whanau o ki ai a te witawi, ai a koe hako ia o tau whalele, koe hoa o Namoe, ka koe ne pekia. Iai foki pia mo anawi, koe whine eke ni nga ni puke puke e tūnga whare o e whamiri, i pangai haapai. Pea koe taha ia e kau whine eiki, e uhu ke loto hengi, i e aho, mo e hengi koula na e hai e kolosi whakamiseri, i he api kopule laa, ko anawi. O ki ai hono hako heni ko sonu utupou, ka taki sonu lava mai, ko tau whatongi aelu. Iai lewa me le sisi vi funaki, pea tupu ai, a meki tupou, haana nare son tupou, koe lai tahai. Koe whine eiki ko ana fusia urupeolo, takapau tolo, aini o kou tupu ai. Iai lewa a alisi tu ai whe pālelei, ko le atu e peti pālelei, koe whakafofonga ia, kataki peti ki he. Pea sisi i lewa ko Elina Popua Senturi, ai au kia ene whanau, pea mono hako i Brisbane, i Australia. He kai ngalo e tupu angai, koe lotu pe e maumata i koloa, kai ki hame e ma, Namoe,
koe tau ka whakawhai neo hiwa ngofuru o kai ko hata o si. Koe tau hina e whai e lo serika mo e whamili, mo e whanau kotoa. Koe alo ofa ia e tai hangai. Mau toi puke puke mai pe lo tu, koe mau mata i kolo a pe ia. E nai whakamo ni e lo whakarisiane, pe niongo o kiai, ai tō tangata mo e tō tangata, i e whamili, ka kiai pe a whakaam, koe ne liliu pe a sonu, koe mau toki hau ia ki he lelei taha. Ka niongo ko ia, kai ke hame e mo ua. Koe ofa. Whai pe heki, he pewhine hapai pe. Pe pea hapai masani, Angelica. Pea mo e whanau mo e makapuna, Narita. O mafoki o heni, a Nare Soni Junior. Peti, pea mo e toenga e whamili. Koe whanau mo e makapuna o Aristu Aefi. Kataki e Sela koe mokopuna ia o te wita Saula Funaki, koe taha ia i e whangatoa ngā ane. Kataki mai Sela ki muani. Ko tau taimi eni, tau taha pe e ki, ia koe tau mata i kolo ai. O Frisia Twitter, nei loto kolo motua, kolo fo'ou, pia mo haapai masani. Kataki mai ki muani, ke whakahoko, kai ke ha mea e mau e Namoe. Ke whai aki a e mau whakahae ofa. Koe lotu pe mu aki, mo e mau whatongia, koe uhi koe taimi lahi o mau lawe, e ngai whakalangi o whakahoko mai. Pea ku o mai, ai ki i tau o lunga koe ni me i hapai masani, ke whai aki a e whatongia. O ki ai pe, ai ki koloa koe ni, kono tu anga. Kataki mai e Frisia, ki muani. Malo. Koa Fai'aho mai. Lisia vea, kai umaa fokia ana lupeolo, ha ano moala. Kataki mai ki muani, koe. Hanga ki he, kai whai ho tau whatongia. Namoe, kai aha tō no he whakahoko whatongia koe ni, ko le whakamore atu. Ka kapa e loto ia, ke whai ai whatongia ke a, ke tāu pa mo e whiwhine ofa, whiwhine tauhi wā, whiwhine awhua tō i he loto whare o e whāmini. Kai ke aha me ei mau me hapai masani, me he api ko tāmas kusi, koe ki koko koe, whakahoko mai, whanau mo e makapuna o te vitawi, koe ki pāanga pē tōru awhi. Ka tāki atu e Frisia, ke whuaki ia, ki he whiwhine o e aho. Malo ai kei manatu ki a tau whalele. Kei whai mai ai tauhi, pia mo e whakahiki, i e taimi kotoa pē ki a te mautoa. Ka tāki, pia mo e tuanga, whakamau hake ke tukuia, ko e hiri anga wa, o e whiwhine o e aho. Malo, meresi i pia mo whaloreni, ke mo to o rewa whakamau e, ai tuanga. Kai ke hame ai maa. Koe pore anga pe ia e lotu whakarisia ne koe hake mo e tario e lotu me a pita wili ki ta. Koe ai, ka taki ai DJ koe whasi tau whoki pe ki hapai masani. Ke whai ai ho tau sansani. Ke maa po ninila koe tau ia mo e tau whou koe ni.
mawha mai kataki koe whasia. Hapai.
soni ka ma fo ki hopule te ko Anselika ka maloa ke kolismua to high school kai ke mau fiu he whanongo ki hele o e tō taha koe ni hele ti o tonga pea koe ni mau i heni ki whakahoko e whatongia pea o mau ilo a paki na e mau e Fai'aho i whakaholo pa whiti au pito ia ko hia koe whakahoko e whatongia koe ni whatupu whalanga manatu ki a tau whalele o mau tolu na mau pipiki atu ki a Namoe i kai puri ai tauhi ai whatongia ko ia ki he whahu ko ia e whamili o tau wha. Ko e whainga maria ko ni te tau whoki lewa ki he siblings ko Namoe o smau mai e na o tau olunga pea mo kataki peo kepe tau ki whahoko hoko pea ko hiri ko ia pea te tau au lewa ki whamili Moimoi pa tau hau lewa ka motoro hifo ka tau hoko atu ki he siblings Olita, Molonli, ko Jasmine, Madeline, Lawaki, ko Ofefine ia o Toma, aia o Guiloa ko Alusa, ko e Fohaia o Liliola, ko e toko ua whikatolu ia i e whanau a Viriami, pea mo Sapate Paspasoni o Vaini, mo Vaini. Sorry, ita o ke whakakawa la paha. Kako ia. Koe ki Fiema'u e nia pea me Vaini, la paha, ma o whanga, pea mo Makave. Ko ia koe mokopuna e o Niu Kapu. Tau taitari le vaheni ki a Toriseri, i tō ngā ane lai taha i o Namoe, ni hanga whakahoko atu e nao taonunga mahalo a pito Toriseri. Ko e tangata ena ne tataki mai e whamiri o Vili mo Sapate ki muri. Ko hoko mai ki ai fisi. Ko Lili. Whakawhita me o whai o tua. Tawa o sia mai a honi. Ko tapota ki moto o tau vei. A whangani. Mahalo ko te tātari nga o mea iau. Nau vere me te au keni koe whaamue. Koe visone. Koe ngā koe whangatu whāwhiri. Koe whika whāau e whāwhiri. Ki whine wa. Koe laimi e whine mui. Ko pehe e lawa whihe wheke fua whatongia koe whatongia whatu. Ko pehe ko mo e pe whaike mo kuma muri muri. Ni ua pepe nai ka ke tu ya tae ke tānoa. Te ke aru whea whio whinga ati mako. Koe eiki na nenga whai tataka. Ako tu e hoa pau e mea i pe na resoni ke kurake ahu na humai na waki i lai ti sema. Ahi koe au kia tae rawa ngā ue whare ika kone. Ako e motua na maa mai na ngā ue whaama wata mai aru alo whakai ti whare ika koe. Ko mea na wau mea ko whirea whakaparangi. E tari pia e mutu o whai whamini ahu ia o hunga au. Ko nā resoni, o haina nā kere mani. Nā kupe na kere hoia. Ka pāpe pe kune mea e toa iha. Ka pā nau ilo. O nā whamiri ma nā mue. Ka pe matu wai e. Na son, ngā nui dewa. Maha pera taim tāna ke. Maha ke. Siorora mga dewa, taim lai nā maa ki ngā pe whengofua. Ka ko mea na tama whamuni rau ko whahu koe ke lama rea. Pai ke uinga ea. Ko ke poto koe kau tama koe taha. Koe mga tūnga e tānoa. Na o whetuku mai kato whatu whahu. Ma wa tano fonua. Kai nga mo vana mai ke kanoa. Na ku lotu ke o tua ke off. Ku me ko no fonua. Na tala off e fai ki mai na peon. Ka mai ke mari palang ata no fonua ke whakatoke ka.
Mi ena ma pa ka ma pa pu hai mo uia. E mo vete family. Pa ko lo tu mo kore ke to ta pa na la o ma o to ta o le Fiema'u pa na to ko fu na i ro ko tu ma tu ma no fono. Fitu fa ko fu ata na ko. Na fare pe moia. Na la vai pe no fonoa ta to tong ta ma to ta ai. E ko ne ko ni na ke ha ko hana ne iro te ke ha ta mai ke mo de lei. Ma lo ta ki mo to kai la. Ko ma ta la to ma to wa ma no fonoa ni ko me ofa to wa ai ki to ko fuwa ka ma mo ye. Ai ka ka mo na ko fuwa. Ko ta wa lu ani ta me fitu fa. Ko ke ilu pe ko ke ma o he ka ma lo to me ko to ka ta lu ko ni o ka je wi ga ka ha me te ma mau ko me mo ma ya i ka fe ta e o va to na mo e o fa ka ka to be ko na la ma fa to ko ma to ha vi ma o fa be mo ka ko ma no se ri ka ta na ma lo o fa mo poto mo to na we ma kulo lot ka mo to me to be ka fa ma ta nga pa me ma wa i a ma ko mo to ko mo malo Ko e tuanga ko ni tawalunga Jasmine, whake at pe mai whewhine birthday. Oh, kaku, tukai peke takai e laine. Kataki maa taha takai e tuena tai whakataha mo laine. Tai mai ai ani.
no foanga ki vaini. Mo lava mai me Amerika, Australia. Ia ahoni ke whakahoko e whatongia koe ni pia o kuhonga ia ke aloserika mo paki pia mo e toenga e whanau a Namoe. Ka koe tau whakaosieni ai whanau koe a Namoe ko loserika mo mek lau mea all the way from Western Samoa. Pamalo. Kore tuen ke ki whanau. We whamo puna mo lama mai ki loto ke ai tau ki tālunga. Whanau ko ni una poto toa tālunga. Mo mai. Sililo, Fiapo, Chenet, Suni, Tauipu, Angela, Seneti, o mai. Nea mo pe lahi a Fiapo, ka ko Seneti o kunehanga coordinator ki family koe ni. Koe panke na Namoe. Oa kata ke whainga whasi pe. Mohu yo mo pare ka Namoe, ka nena. Namoe, koe ngata anga pena e iwi whaki moko puna. Kau tu nena? Tamai DJ. Malo. Oh
Malo apito lo serika ka ma meki, o lo peo ku ka ke hena meki, ka ko ka hanga o fai no fua, whakahoko hono ka o hana moe, mo to koni ko ia ai whakafoto te hina o whakahoko he aha ko eni. Ka ke ange fai nga maari ka ni ka hifo pe mo e kulupu whamaloisino ko ia ana moe malo. Malo apito. Namoe. Namoe. Sabe que me abriu que o roceao. Tem o fagatulo que é tolo e potássio o tua. Pea holope mea atamua. Ko papanga eki hafanga ke molu malu como mea. Mea hoe ke fonua. Mea ngo tangata eklesia. Pea mea mo eki mama. Pea kuya pea mo e loya. Pea kuna panga marie. Ai aho. Pea kutau mamata eki he mafe otua. Pea kune hanga whakatata hai magita tolu. Ke tau ka ngā whakamo oni he ahoni. Ke ene o wha, mo ene mesi, o kui kai ke whiriwhiri manaku. Ko whatulo watu pia moe whewhino e aho. Mere nā moe moimoi. Ko e whine motua whakahoha a, ko Maria hifo ki moana mula. Pea kuhinga e kuheni, ko e kulupu, whakamaro sino e kātou rekeleka, he koutui, kātou ki motolu o mo hahe ahoni, pia talaha mo ofa, pia osi pia te mo mātuku, ka konao moe, ko e wike ki he wike, o kumau whiohu. Pia ko e whewhine Marie, ko e whewhine mohu whaiva, ko e whewhine o kune lava peke ni hanga o vere i pani hanga o mea o holo kahi mea koe o osfotutu. He koe osene tau e uo fulu na maukatoa ngai, ai lere a kulupu koe ni. Pea kutaha rewa ani o e kau paionia na nau hanga whakotuu, ai kulupu koe ia a kau tōrekereka, ai ia iloa koe toa Pasifiki, pea kutaki ai a Maria Hamani, pea tokon kia a Salome, siua tahitua, ai a kuhedi, pea moki mautolo, ai kikonga si peo e kau tōrekereka. He kumau, toko lahi a pito kumau me ofi ateki he, walungo fulu pea kumau. Ka koe toko taha e whewhine koe ni, oku bohtare ni te kapau e talamai ke whiri ha mau whaiva ke mau o ki hereti o,
Pe aku tala malewa he mata ki Filipe kau fefine na uma we Fai'aho mo na lava hiva. Pe te hanga ia o tuku ia pe mo hoku te hina pe o ka ke na poto na hiva ba ke na ma na Fai'aho. Kau Fai'aho mo foki au ke mea tala mai he pule. Ko fe ma o ata ma tolu ko ke mea ke ba Fai'aho kuna os ela na waia. Kana uhinga ko to hongo fulu pe e ha ke loki ko te ma wo Fai'aho ko e ma wea. Pa ko ku ala tu ko pe. Na kai ke u pe ka mo wa ke mo ha. Ta mai na wa piko hore mai. Te ma al pe ma wa ya ma wa. Pa ko ya ngai a ko e a ena feo mo na feta la ki ko me ko ta ma Fai'aho. O ku osi ha pe fa mai ko a ko botu a te wa henga. Pa te feinga leva he ko a ko puna ke. Pa te feinga leva ke hanga o mio hol ha mea ko hui ke si o mai ka vai o ku i kai ke pe ku ma fakasias ki ma tol pe ko ka ko ta mai tangutu pe ko he ko tangutu pe ko tangutu he ko de va henga he ko motu ata pe ko anga ko e ma fe ko mo e se fine ko ni o ku ma we fia e ka to de gereka he ene whakafotunga. He te mau taungo whaia e mau te teo Krismasi, pe au wahe mau ngā kulupu ke tataha ai e mau item. Koe a wanga Namoe mo ene kato e whiha. Koe o se foi mea e taha puli, asi mai kusari. O se foi mea koe a ku puli, asi mai ku walangatu. O se foi mea koe a ku puli, asi mai o foi te unga kehe. Pako tala mai, ko ene alo serika, ka ne toki hanga fufu I holo umea ko ia, ke whao hene kato, ke a toki hola pe ia, o tau whetongi pe, he mau mea. Pe aku mau ene fia. Pe na mau o ngau ilahi au pito, e taimi na tala mai, o kusi whakautua. Pe a kake to e aluanga. Ka na mau lotu, he kohi o ku mau ilo ene mo'ui. Paka alwa ta salome, e tamai ka salome, ke alwa nge pea uta mai. He o e to whakaango ka lo serika, he a ma lo serika ia mihe ngawe mohe. Alwa nge pea he, a pea he o no teu pe alwa nge. Tako ai ke ala talome, tako ko no ahu ia ona ke alwa ki whare mahaki. Pea malolo ai kwa ke hata ha osta mai pea ke piki pea kwa mai mau feo pea mo e tole ke leka koi pea ne tala eia ko ma tu aka to pe go he ma fa malo sino o ku ka me aka to pe e mo na o ku ta pe fa se ko mo tu ha mo ta mai hono ka me pea ko ne ha ko mau ko e Whakafofonga malolo ni whalearea. Ta mai ko doho pe a ona. Kono ka me. Pena ia e motua na antala mai ke tala ke ha. Ta peanga lo serika. Ko hai e motua ko ia o ai ki ka ke whaafei. Tangea. Ai me pe ko ma ko ka me ia hifo. Pe au pe he ane ai o tu kwa ki lo me ka te ha foi pe a pe. Kai fo ke to e ke mai lo serika ko to kawe tala no ka ta manga mo salome ko foi me ko ni na pe he ka ke na mo pe ke lava me ka vai vai kana ke ta nge pe ka salome ke o mai pe ho ka me ko ni mo no mari ke ma o mai pe a mo a pe mo salome ko mo tu ko na ke tala ko ho ku ka me a ke o mai o mate ia ba ka ke mahama tolo tala ia ka ma he salom pe o pe ilo pe se tau ka vai vai ko pe o ku ke faka fia pe tau onunga ta e botu pe pa ma ilo pe o ku ma hoivi pe o ku ke
Toi foki koe, toi hangeha ki leka. Nā mau pehe mātou he tala maki ta ofi koe lo serika. Mau whakaangongo ke hiki mātou. Ka ho toi foki hangea au nā moe. Fia ka koha fia. Ai kulupu. Fia mairia. Mo salome, mo fifita. Pehe ki whafofonga wharearea bāloloko e ni. Pea pehe ki he. Ngai kulupu ke kau tau reka. Mau ofa lahi atu. Pe jaha mea ni mo ua nā noe. Ke ilo pe koe kau tau reka. Ka koe nau o whare kua mātala mai. Koe atu e koe tokoni ka nā moe. Ta koe koe tola nima. Pa pe ilo pe. Koe hape mea o kumau. Koe osia. Ka goutui. O kukakano. I he losario. Pea moe lotu maau. A ki sila koe. O whāto apito. O whamamalia. O mau he mo salome. Mo konga e kau tō reka koe ni. He koe taimi pe koe o ku mau i he mau whamalo sino. O ka ke taha tō reka i ai. He koe tō reka taha ai o ki tau hiwa whā. O te kai peke alu toko ia pe e alu hade wheelchair pe ha. Ke tepi pe ia hiwa whā. Nā moe ni o ku hiwa noa. Koe mare motu a koe ia ku hiwa taha. Pa koe motu e taha e hiwa noa mo ia. Haku tau wakai ange o ku nau kei tōlonga. Koe hau eki koe ku hiwa mo fulu tupu mo ia. Ka koe tau wakai ke fia koe u nau mau. I he whainga wheo hi anga koe ni o ku mau iai. He koe ke tō iai ha taha ia i api ke rau tala noa. Ka koe taimi o ku mau wheo hi ai. Ko ho mau tō uia. Koe ngai tala noa koe o mau whai o ku mau whetau laki. He ko api, koe o mai pe whanau mo whanga mōpuna, o lomi telefoni pe nau tolu, mo ngahi mea ko ia, kei te hatahia ke tala noa mai ka kita, pa koe mea pe koko koe te tae lata. Pea more mo manatu. Ka koe kulupu koe ni, mau fia, he oku lawa ke toi whakafoki, toi longa mo ui, pa mo wakai ke tau hiwa noa e ahoni, kei whakafofa. Koe ia ko rea whakamore, tā maha whasi he koe mau mea peo whai, koe mau disco pe, mau whamalosino, pōhiwa kakala, pea moe ngahi mea ko ia, ke mauai e fia kau vai. Koe nā moe, atu e tala monuka te koe, whakatauange, tau marini mai o whai o tua, toi o mai ha tau lahi, ke hoko ata e tau pehui, tua o kāta. Polisi, que tua, que mua, que ta faria, no e nicola, que luta, que dano ai no fosse, o que i fonua, coi taui, ai takalami tapu que luma. Dano ia ta foca. Temo que whakakaukau Ki he e kawhi mate ini Ki he pare o
mai. Me mi pa whare alea malolo. Malo mo si manatu I mai ki me mi pa mo kulupu. Ko se ana wata pe. Kata famol mole te tau hoko pe. Ko kore famol mole to tau os me heni ho fulu tol no ka ko assess pe ai ngai situation hangi ko kau vai pe hangi ko fa e ko ni pe ko ia ki fuli holo pe ai ora ko tau lunga malo. Kore ke u hufanga tu he ngahi tala whatapu ko oso noa whaki mua. Kai ata mo ki whine mo tuatu ani. Ke u whakahoka taki whatongia. Ka ki mua ko tomu a whawheiloa ki atu e whine mo tua koe ni. Koe whanau ta mai ni pia mehe o tulangi. Pai o tere apa mo e api ko laki fuwe ia. Namoe. Keke iaha mea ia mao ko makatuunga pe lere mai he aho ni ko e langa hoku mafu he manatu ofa ki whaitoka. He na tau hangi e pe tau tupu hake tonga na tau. Whare taha pe mo matapa taha pe mea kotoa he na mori mua ka mau nofat me mui. Ko kukui, ko nova, ko makapuna o poni pa molu isa. Ana mo nova pe mi la paha. Pe aku bako nova foki hange ia ha mahanga a taufa. Ko de sio pe tahaya ke kukui ko mahanga o si pe ia taufa. Namoe ke si ipelele kai ha. Ko e ola pena ia e tatalo ni uko whakamak lalanga kato whakamaketi atu he kai ngaro tupuanga. Ba wen hau whalahia ka te koe namoe DJ, tā mai pe foi ves raki mo tau apetai ni malo. Angita
atu ki he taolunga ko ia na toki osi. Tau hoko hake ki he taolunga tak pe ka ngā ue ko na alo serika. Tak whamole mole toki whamoa i au kai ange whainga maari ko ni mai family Moimoi. Family Moimoi mo hau ki muani. Ko ho tau tai mien. Malo mo mea maki muani. Kufanga pe whakatapu kai Fai'aho e mauti i taolunga ko e ni. Ko whanga makopuna e ni o tau whalele Moimoi. Namoe. Ma whana mauloto. Ka ke mau mei lava rea mo ai ma foi pia he ta ke mau lava rea ka te koe. Ke iloi. Koe o whaanga e no tau whalele Moimoi ai Moimoi. Kai ke aha me ai mau e Moimoi Namoe. Ko ki panga peto luafe. Ke al moia ke kasino Namoe Fai'aho hao. Whakawhiawhia i aki o tau hiwa noa. O whalahi atu ka te koe Namoe. O whate Moimoi ka te koe. DJ, tā mai peko e so mai peko ke hanga e te o via mga i whasi kou tonu ki ai. Tā, ka via mea he na ka misin kani mo ha misin tui tui, tā i mai whasi ko ia. Tau to e whoki mai anai via o whakaonga e dance floor. Age whainga maari e koe ni mai kaonga au e koe a e blue bed. Iyo. Tulou, tulou, tulou. Kou kole, ke kaunga kau, ngā hitala whakatapu. Nai kamata aki, ai ka atoanga whiawhia o e anko e ni. Ka ata mo whine motu atu ani, ke whakahoko atu, ai whatongia ko e ni. Ko hoku pikinga, mo hoku uhinga, ko o whine lahi taha o Namoe, ko Rose Laumea, o ku mau ngā ue whakataha. Ko e mau pule lahi ia. O iheni mo e mau pule, ka o ku maarunga lo se ia iai. Namoe, o atu e mautala monu ki a te koe, o wha ke tāpua ki i koe, i pirinisi o e milino, o atu ka te koe, hangahi aho, whakatoto la a o alomari, o mau ofalahi atu ki a te koe. On behalf of Rose Laumea, Rupert family, we are here to perform an item as a small token of our gratitude and our sincere thanks
like a mother to us. She's a beautiful and a lovely lady. She has a beautiful heart, and she's beautiful inside out. Namoe o mau ofalahi atu te koe. We have a small koha to give it to you, Rose. It's not much, but it's from the bottom of our hearts. Ofalahi atu. Mahanoa, the floor is yours. Thank you. Sanere. Namoe. Ikai ko hamea sisi ai maka maile hiva no fu ke ai. Ako ilo na ia ngai lotosi ko ia ko uha. Ka ko vai ko tapu aki me asiho. Pe ko matangi o kune o mai ai e alele ke tau whakamoko ai te ho aho. Wisa Namoe la nonga hei lala ho aho.
ke ulawe iloa e mea mai a haini, mea mai a naresoni, mea mai e tahine toke taha. Os mahino ho whahu o koe, mo pure ngāwe lahi, mo ho tauhi, tangata e pātere. Os mahino ka te au, ka koe ahoni ko wakawakai holo, ka kato e ngahi tuunga whare, pe au manatu, hange o kutau o nai ki karewario, pe tau hau ke lalo mango, o salote mo whetu o whakamokomoko ai. Si vai ko telefonu, si ene tatafi. Wisa, a vai tangata mo vai fefine. Kai fefine ku tamai. Koe le matai koloa koe. Si e whae, si o si ono mai pe he ope me Amerika. Talo e kutupu hake nā moe. He pe au koe tu fefine moni koe u tamai. Te toki alu ke hako, o tala mai he kakai, o kai koe tamasi a Miriam o sa apate a whele o tau. Mahino lewa kia te au. I he whiawhini, ke se mai pēnā moe ko whanki whānau e nu ke sāpate ai, he sāpate ko toa pē. Pe ka pau e ka te ke asima i ki ap, e eke mai niwen, ko whea nā moe. Pe a koe ne mea ange pēa nā moe ki api ko e lea ne o koa. Maria, aho monite ke aho tokonaki, o i kai te ke huki peito, pe te ke whaihanga oe aho i apini. A sapate pe o mea mana moe ki hei te ke nofo pei peito, me hu mana moe o au ke fokia na moe. Pea na alaka lewa ki nau a tautu he te bire, o kai ke na ile nau e ngahi mea ko mixi at ke na kai, maalose na moui mai. Kai ke na moe, o whamaya pulu mo linta, kimpolo mo mere toa. Whangafua mo pita. Ko kalo ena mene whanau, nau lere mai ki whahamufonga e ki nau tolu. Estere mo Ferret, ke vini mo Iuka. Ko tekteki koe no Teresiana moe. Ko tekteki koe ko whaki ma meki. He ko meki, koe kapon kopia niveni. Fiema'u peke saitaha pea na moe he mea kotoa. Tu peke lele ata Teresia, awe te kiseniti koe nana moe ka ke lahia. Kumia ka mo foi ma mo meki ke mo tautu he pāka tai tari ke hasa alo mo piki goe. Pea koe ia Teresia, e hoa, ka taki o tāmai e lofa kai tamaki, me ia siare iongi version. Ke tau olunga ia Teresia, pea mo e whanki i tamaiki koe ni, ke iloi pena moe, ka i hene whae, ka u hene peno te hina, pea koe ia kuhapea salote, ke takoni mai ke nā mawhawhawhonga ia ta whangawhua kia koe. Malo o whangahiki ki mautolu. E ongo ko au koe hololo anga. Whamalo atu nā moe. O whanahi atu kia koe. Ko ilo pe au e toi hau pe a palwawa uia ho tau hiwani ma ke tau toi kato anga pe. Pea ko ia ofa atu ka koe nā moe kataki e hoa. Taha mai mua e whasi. Kai tau olunga talama pe nā moe ka Teresia, ka aloa Teresia ta alunga feitu blok sivi nā moe mo niwen patok aloa Teresia ta alunga o whahatu malo. Eu vou falar,
Auntie Pinga. Hello, Auntie Pinga. Tama na to kiti ke ha. Suko Pinga ingoa me me tonga. Amalo apito tau hoko atupe kimua tau talanoa kulukona. Isiki te unga talunga, aunga to keke. Na ulela kiweringa toni pe amo kupik sister ko Rose. Pe a fua keke ho mau ik mama ko mau tamai. Ko loista afe pe a fa o ai ko ngatu. O ngahi te unga talunga aki. E ngahi e kalo ke ko ngahi au. Kai ke hoko atu e tau fefia. Ange whainga maari e koe ni ke talunga hoko. Kore ke o tala mo kāpui ba mo e whatap kakato ko a whaki e pangai e kini. Tangata e te ao whai ki tua mamao atu, o whamua ke ata, pe au whake no fua, ke si la wholala ai ki whame i te tuani. Ko hoto tala ko e lele mei toke lao, pe au peheni. Ko si e te nofo funga maka pe, tahi mei he, vai mei he. Pea na kurele me au mo koahe ki mare. Pea osia ba ma whakapapau pea mo laine. Ka hili e mari te ufufulu ho whare ke mau haktola ke whokmue ki tonga. Pako whee wala ke ufufulu ko whatonga e sales mo ka ngā fufulu. Pea whai atu ose aho e taha aho ua tu ai mo e pārangi mau ka ngā fufulu. Tako si o mau taraya. Tala mai laine, o whaiho whatongia ke whau. Laine, koe ki pangataha koe nā, ko wilo pe, e iai pe, whatongia, e kai ke mā op, pe na panga maari e. Namoe, ko tala o pe heni. O kusi pe ho talo whatai, ka koho ta wewe me hea, me he paki, o whātu Namoe. Ko rea ka laine, koe teke ki taine taurunga, hui behe ko wilo pēo wai behe whatungia ki whakakatu ke whau. Maro perahi ia DJ Tadaki. Talanoa na tō he pirinisi o vai ni te utalanoa tō he princess o la paha. Siu iluku tapu ke me ite pe moa. Ihela ngima, upe, auhe kakara.
Malo, tau hoko atu pe ko ilo pe o ki ai e whahinga o nau, whakaam ke nau. Whoki wawe ki api, ka tau hoko atu ki he tālunga hoko malo. Os pe tālunga koe ni, ka kole lewa ki he tahine whahu, ki whahoko ne lea, pe hoko lewa tālunga Mareselo Molosa. Malo o pito. Ko le peke o whangai ngai whakatap ko tau pe ko sa whakmini muan. Tap mo ia fia o tua he talo tonga. Whakatapat ki he whahu o Namoe. Whakatapat ki tahine ko Namoe Moimoi. Te he takiloto. Whakatapat whuken ki he tangata ko haini tonga. Iloa pe i tonga ko haha tonga. Whakamalo atu. Ko fie mea mahe. E fia fini. Kau ngā kau whakataha mo perias. Mau hen fok mo te fini ko uheina kala ni walu. Whai haki whatongia. Ke ki fe fine. Ka ko mau ofa angai. Atna atai laine unga. Namoe. Ofa lahi ake te koe. Me whukatoanga mahu inga e ahkoe ni. Ma whatawange o tua. Toi atangahi tahu peheni maau. I whanonga ia o amanaki ta whanonga ai. I he apongpongina whai atu. Koe ki whatongia ia i he whiawhi koe ni. O kua fia tuho loto. Ke pō ka kato ki aluluku. I he amanaki toi huko ako. Koe aluluku. Ko kola ke kataki mai ki muan. Kataka ke mua e o tamai ka olunga ki mua. Ki mua ki he he. Laine, koe ki whewhine kona ke taki atu. Whakasia lewa no mari hen ke nofu ato hoko ato e fufulu whare mo sa alesi mo fini mo periasi mo oto at koia. Koe ko kola ka luluku Namoe ofa lahet ka koe ko wila pea ko ofa ngā luluku. Tuku pe ke hui pe ki taulunga sisi a koe ni ke lawa mo luluku ki tonga ke hoko whenga ke whenga ko ke tau lawa ki whare area. Koe tau toki toto atu ia. Luluku. Pea ko kore atu ki a mafua fifita. Pea mo meki. Meki Moimoi, koe wama tamai ki katak pelo serika, ke na matu la whare, Koe luluku, vai koloa laka hui e pare o ngō me aki ave ka luluku. Luluku, koe ki senit koe naho kataki whenga koe koe wamanaki ke whokia ki tonga. Koe maupe ia. O whaatu Namoe ke te koe malo e tahi whanau poto he anga. Te heke a luluku. Koe whatongia ko toa pe whai tonga, luluku pe tuua i tawha aki. Fua e ka venga ko toa pe. Pe koe me ki manat meri e pene ka Namoe. Koe whai whatongia koe e whanau i tonga e ate laine mo ne whanau. Ka nau si tangutu ki lalo, koe si tangutu e pe Namoe ki lalo. Pea ko pehe, ko e whini eiki eni, anga whakatō ki lalo mo ofa mo oni whanau, pea mo hono whamiri. Hā pea he ahoni ngahi, tala monu ko whai ka te koe Namoe, ofa atahaini ka te koe, ka pehe ke whini ko uheina kala ni walu, me le filo mo te oenga e kau. Mea ko ni mau, hangi ko lau, ko maulela mai whakamato me where mea. Ko e pe whemaha ne pata, whetu taki pe ka perias mo laine. Ma o patalahi au pito. Ko ia ka DJ ka takta mai whasi, ka whai ki whatongi a malo. Ore wabe ka taki pe ka uki whakamalo ai pe pasi. Ko whamalo ato to kai mai au. Ko e tau poki pe koe ni. Kai tawa pe ke osa sanua. Pere tau tawa, tau hao au ko smotua tawa e ka koe lere koe ni tawa pe ke au ki pe pue. Ko pe kai tawa pe lere anga. Ko ia pe malo. Ai fasi DJ.
Malo, fa malo ate, lava koe e tālunga koe ni. Pea te kole pe heni ki he live band. Can you please play a song? Pea tau arewa ki he whahu, hoko mai ki he tahine toke tā. Pea hoko mai ki he kauwhisi.
One more coming up. From the live band after this. We've got two events going. So, ange whainga Māori e koe ni mai whahukoia o Namoe, ka kapu, ke whahukoa te hane ki lea, ka ki motolu, pea hiri koia, e whahoko lewa e tauolunga e whamiri Mareselo Molosa. Pea koe ni ko si mai he toke tā, ki te whine tauolunga koe ni, ke ne whahoko e mau tauolunga e Mareselo Molosa, osko ia, pea au kore lewa ka sela, mone kau hiva, ke nā ua mai o whahoko te nau hiva. Ko whanga e whakatapu o whanua whaki. Ka tara ki a te ao whai ki tua mamao. Ka tapu mo e whai whikawo ki mea ka te whoki ki e taine no aho birthday. Ko o whalahi ati ka te koe. Ko ilo pēn te ke au ke tau te au na ia e takui. Pea toki te ki a e takui. Pa ko whawhetai ai e ki. Ko tala no atu pēa e anga matupu mo te whine ko. Mo nā moe. Ko e whae, ko e lahi taha ai a vili. Pasoni pea mo. Nā tā mai a vili mo. Mo e whae, ka koe lai tā pe whae. Nā toko ua pe ko vili mo kami. Ka lai tā pe whae. Ako nā tolu nā e whikau e tui ke lau alu ki whisi. O nofu ai i la kepa. O tāri ai alu atu ai. Hou e ki ai. Pea koe tui o nā tolu a whisi la kepa. Ia o pea koe nā whisi kāsi i la kepa.
ko fa fita ni ki ko la te ke mo ilo na mo pe ko ha ke ha o tu at I heni ka ko la ta ha pe ko fa e pa da to ta ha pe I fa e ka ta fa ta pa ke ta fa a ki ko ni kia pita vi ko e kukui ko siana ko na stala I lata I telefon aya ko no to fine ko Julieti ko na ta mai ko e fohaya o tamaha a Julieti pia mo e kukui pia haole ma Julieti ki pangai o mali ai pia mo Paula vi o ia fa na ko no fa e ko ni a na le soni ka ko tangata a ma to e kukui aku pia na ko na fetala I lata I telefon lolo hea ma tupu anga e ku abai ko fohaya o tamaha me loto ha anu have atu I hangana ya ko farai ko ma tamai ko lolo hea ko ha lolo hea ia o mau ia ai ko whakamahara te moto ka pau ia ka kai hena ha lolo hea ba ha avi ko fe fili ai me te fito ko ia ba ko fa fita ia ke ki ko mai whenga mari ke la ngai ke tau hata ai pehe ke haine ko o fala ke haine mo no hoa I ko kui ko ko puna malpo e kukui aku ai ko fe fili ko uai tangata e ku malpo tamai ta faita ba ko fa balat ka motor malo mo lava mai ki me ana ho ko ni birthday o ta hine ko ni ka ko ilo itene a te ki ta te a ona ia mau kui ka to pe kia ko fa feta e fa malo ki tua ko fa nga maria ko tu mai ka te a ki fa ia tu ai fa malo ka ki moto tu a fa ka moto ko to ape ki mal malo e fare ko ni para pa malo Mo kataki paspasi mai mo ai Fai'aho Namoe ya ani fanga mali ko ni ki toketa ke whakahoko e tauolunga ko ia whakamokopuna o Mariselo Molosa. Ko le peke o whakatua watu pia moe hawhanga. Tā moko e whaingamari e koe ni ke kou ke whakakoloa ai manuku o tō moko e whiaf koe ni. Tau kau whatape mua e whakawhitai pia moe whakamalo ke o tua. Ko hi ko e whaingamari o mo ui o tau mau, tau whakatataha mai ai ke ahoni. Ke whai e lotu po whakawhitai mo katoa ngai he aho ngā moe. Ngā moe ko wofalahi atu kia te koe. Ko e whiniwotua o glea, ko e kape e moko puna Mariselo pa ko ki tuku pe poka ki atu e whakahoko. Ko tui ko mea lele e whakahoko atu ki mautolu. Aki mui e nā moe ko wofalahi atu ko kumanatui he ku kei CCE ke aku puleanga. Nā ku kau he tuwhi niu o lalanga bola. O ake mā ke ti ke whakatau o hange ko e lea e whakahoko he ofisa kolo. Ko tui ko e niu ko ia mo e kato polopola ko ia na maratui pena e aho loki he mā ke ti e whaalama atu e tangata e kia soni ui ata. Pea whaafoki mai ia kai tupe ia nā moe ki tō whakatau atu ai mea kai pe ko e fui niu o lava ai o totonga e ako o whai e whakapai a koe koe o whalai atu kia te kiu koe. Ko tui pe foki ko e mea leleta o whanonga ngahi o hoko i ngahi whamili. Ka ko tui ko e ku whahoko te aho ni, ko e mo whanonga pe he tui wholaha, aia ko e konga wholaha e ni o nā moe. Ka pau te mo kaiki aha mo ilo ki e Mariselo pia mo sa ko Mariselo ko e tahai e kau tauhi o e lotu katolika. Pea oku te lio hono sino i he apiako ko ia apfo o ai ko Mariselo i ko e mau kuia hono tolu. Nei whai mau whawhamili he wafe maono. Pea ko e whamili o toko lahi. Pea ko e whelauka mo nā moe. Ko ke manatui lelei pea fia pō. Nei hange he whanau ko e ni whakamapuna o nā moe
o e tii ai foi hiva koe The Sound of Music foi faiva koe ia. Pena ilo ai ia lo selika o vai ho mau hako ia e faiva. Ko ia ai na e fai e po sia po ke fia po ni he te vini ko kata pe ko maratui hano ki piva na fai ke hiva at The Sound of Music. Ka ko ia e Namoe ko ta utu pe o whamalo atu. Ia lo selika pe mo e whanau he manat ki fai toka. Pe te kawai he whakalangilangi a hako e ni ne ongo tua e sino. Ka ku eiki pe ai eiki ai whekau ia te ia pe. Ko e tala whatongia ho mau whamili hangi ko mene lawe ki ai. Ko male selo pe mo lo sana e na whanau e toko nima. Ko e whanau tangata ko toa ko ia. Na nau mo vete mei folaha ki longo teme mo waindi la paha mau whanga pe a pehe ki holonga. Au koe whanau o koe sabelio. Au koe to takaretako sabelio. Pea koe ko hau o ko tupu au he so se fo. Aia koe ku tamai, koe ne tamai. Pea moi kui koe ni Afrapulia. Aine ku matuat koe he ni, koe lahi taha ia. A so se fo pea na iai pea mo Napole, koe mo kupuna ino Napole, koe manake ne whai atu ai taulunga. Pea ko Napole na ino fwoi mawhanga, koe pea pātele Filise, pea moi hako pātele koe ia. Pea pehe foki kia mataele, na ino fwoi holonga, o koe pepa mo e mokopuna mataele koe pātele. Pea pehe foki a Anatasia. Ko Anatasia, na i toko taha pe Anatasia, aia ko mau whahuloa ia. Pea, ia irewa pea mo pete loika, pea mo sone longo poa ine o tupu ai fide eiki a Namoe. Ko e mea taha ko whakaamke o whakahoko atu, i he kutupu hake. E lo selika ko blele mai a honiu ke kia koloa e ke blele mai moia. Ke ko wila pe he tau tupu. Ko e tala pe ha putu pe ko ha whatongia me holonga pe ko maindi pe ko la paha. Ko mea mauhinga pe asi ai sino e tangata. He nai moho pe a pi ia he koloa i uta pe mo tahi. Ko mea mauhinga pe ko asi atu e kau fine eki. Tō pe nau ki oa, na oa tō mohe, i ai, pe nau tō fōki pai pehe osi ai whatongia. Pa koe maulele mahi pia whini e Namoe. Ko ke koloa ia pe koe. Ia lo se lika pia pehe ki a paki. Pia mo laine, pia mo e whanau. Ka koe lele mai pe koe koloa ia he whakaafe. Pia mo e manat ki whaitoka. Mo en pe lau e tala. Ka kone ngawi ko toa pe ke whakaofa i honu kuonga. Ka umaa kone aia i tāniti ki o tauloto. Kai lama hei tangata ia mahaku lea, ai ngau e ono nima. Koe mea peo te whakai ki ai ukike halele ia. Ka ke te fia mo whawhetae, he aho kotoa pe. Ko fia Namoe, ko Namoe pe koe na wilo i koe, he ku keisi i ko koe e pe. Ke kei talavou pe, ke kei whakaofofa pe, o ke kei fie lelei pe. Aia ko wilo lelei ko losi lika he whanau, hoka lelei ka koe. He koe ne tāma pe tamai Namoe ka te asana, o spoka pe taimi ka lo ngai hoku ulu. Ka mea lelei pe ke ngai hono ulu pa ku moe ne kaloni. Pa koe ne manaku tangatani tau whanau koe ki ai, utara pe Namoe koe pe no kaumbe ana whetu kotoa pe. A koe ko ofalahi atu kia te koe, pe a tala monu atu, hange koe lau, na e au homo kui a tau te au, ka au e tau kui a tau tore taha tau te au maa whaa. Pa ko utui te kei tau te au homo fulu koe ko inga hau lelei ho loto. Ko ia ko tala monu atu, pa ko ofalahi atu, ofa atu ke whafofoka pureanga malolo, ho weiki, pa pehe ke whafofoka whalealea malolo. Ka koe whakapuria eni, koe mokopuna eni o mataere, ne take a te mokopuna Napole, ke Fiema'u ki Tālunga. Ko ia pe vai ni, folaha, longo teme, la paha, ko tau whasi eni. Pa koe mokopuna eni o Napole, ne Fiema'u ki Tālunga. Nā mai whasi lahi. Ia. Oh,
tau wholaha. Pea whoke whanau koe a Maleselo Molosa, kua nau mowete atu I tonga, whahinga I la paha. Whahinga utala na toko nau mai me la paha, tako koe mai me wholaha. Pea nai hena wensi, ane nai hola wensi, na whang wensi kau toke. Hola e na ilo kone hau me wholaha. So kalanga kari me kau maa whanga, koe o mai me wholaha. Pea whaafo, whaapito, Kataki, I want to say a few words to Namoe's grandchildren because they were questioning their parents. For what? What is it for? Why can't we just take Nena to the hotel and have a family dinner? I want to tell you guys the reason why we do it. Because Namoe is not just your grandmother. Namoe has a nation. She has a village and a nation. And everyone, all of the people in this room, one day in their how many years of life, they helped Namoe and Namoe helped them back. And now that Namoe can afford to have a beautiful event center like this, Namoe wants to share what you as grandchildren can afford so she can say thank you to her nation. So grandchildren, Fia'apo, Ungatea, thank you for allowing your grandmother to say thank you to her nation and her villages. I ahoni hange koe whahoha e tahine toke tā. Koe hahano aonga ai puka haholo ka pau e kei aha kakai. Money is money. When you have a funeral and only 5 people turn up, what's the use? When you have a birthday and only 15 people come, what for? So today, the event center was packed. That reflects the type of person that Namoe is. Ko ia I ko pehe. Tau ai tau ki whakapa ka Namoe mo tau e hiwa o fulu malo, a ki hatau pas. Am sia ko e Namoe. Toko lahi ho kau Fai'aho ki. Pea kau kaua. O hau me kontineniti. Pea hau me tonga. He koe kai kia kakai New Zealand. Koe kakai kuna wholau mai pe me muli. Am sia koe. Whaafo ofa ho aho. Ka koe ni. O kia e ki kau hiwa hena Namoe. Nau whakaam ke nau whakahoko te nau ki hiwa. Pea hiri ko ia. E whakahoko e tau lea whakamalo. Koe whiwhine koe nina tō tau mai pe me I tonga. Pena e tala mai he ke ki ha. Ka koe uhinga kua umasi pinga. Koe tene whakahoko e tau lea whakamalo. Pea awelewa ki he tau hi ki whakahoko e tau lotu. Osipe I last prayer. The live band will play all the way to 10:30. Ka ageha ki malolo ka hoa. Ka tae tau live band. Ke toa te kau hiwa koe ko nau live band ki nau tolu ia. Taplai ki o ne hanga. Tulou, kau au atu he. Ko au pe he anga hala. Nai tala pe ke walu atu. Ke uhao I o taa ai hia matea koa. O mau whakawhetai I he houa mo miniti ko eni. I he mau kau ngā kau. Pea moe ki fotua fine mātua, pea moe mātua me he asopesio a malia. Ke whaia e ki hiwa, ko e whakawhiawhia, mo e kau ngā whiawhia. I he maalari o e aho, I he hokosia e Namoe hono tau hiwa ngufulu. Namoe, o kui kai ke maumau e matolu hame, o kai ke maumau e siliwa, kai ke maumau ai koula. Ko e ki mea peni o ku mau tō mai. Ku ke osi ilo lelei pe ko e ki whanau e ni. Nau whakakina lahi o ne hanga. Ko e ki tuliki e ni o e kau mau ka wā. Ku ke ilo pe e ki tuliki ko ia. Ko e ki whohiwa te mau whai. Ko e whohiwa o e whae. Neo mo pe o ke kai ko sapati whae e ni. Ka koe whae fita e nia.
Koe whae nia o ne hanga. Ko ia i o kumau. Lele mai. Moe ki sila. Neonga pe e ne si i. O kusaianga e si i kai ha. Pea kusaianga e oho noa he nofo noa. Ko ia i o kumau. Tukuanga ki he ki kau hiwa koe ni. Ke whakahoko atu ai hiwa o e aho koe ni. Lewelewa e malanga. Amen.
Fiema'u ke officially close e tau official program to hoko te tau disco. Aia koe tau lea whakamalo he whiawhini e whakahoko atu ia e sipinga longopoa. Sipinga longopoa. Ko sipinga ko e hoa ia o e tokoua tangata eki ko ngā visi. Pea kone mōmua atu ki he vani. Tok tau mai pea sipinga he whiawhini me malai wakapuna. Hao pe me vaini, hao e pe ki menguri. Pea koia sipinga, ka tai ka whae tau lea whakamalo he whiawhini, ka toki ange ki tau hi ke whae tau lea, e tau lotu tuku mara. Tulou. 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 Pea moe tolu i tahai o tua o kune awhia o mei loto tatau. Pea ne kapua e universi o tau iai. O ne kau ai i e maalari ko tau whai he haua koen. Kore whamore more ki haa lotu. Tupe mua ke uhulo wifi atu. I he lotu na tataki aki. Ai aho mahu inga koen. Kai hawa tai e whine motu atua mo tai iloa. Oi aho koen. Ko hok sino. Ko sino ia tua. Pau kai ke iloa ia iha malae. Ka koe whekau ko utara ngofua ka kato ki ai. Heo ko eiki e whekau. I he whine motu a koen. Ko le whakamore more atu kau mamata. Whamiri ka inga. Nā mō whakawhehu ia ko hai au. Ko e kurere mai me api ko Nasareti. Ko kutunga whare i la paha o kui ko po uria. Pea i maufanga ko vaiana o tu ai whare ba e malupo. Ko hinga tu he ni, he koutaka i whala mai ki he loto whare. O kutua ke sino Namoe. Ko e tupuanga o ki whamiri o ko whakoutua ai, i he aho koeni. Ko e lahi tahai whine eiki na iloa ko Fiapō. Pea hoko ai atu rere mo e sima. Na e toko tolu pene whanau ko whanau tangata. O ki ai, ai tamai, ai whine motu a MC. Pea sisi tahai e toko taha o kou takai whala ki ai. Pea hoko ai a sāpate, mo e whanau o kea Namoe. Ko e mea e loto whare koe ni, eiki pea e whanau a Namoe. Eiki pea e whanau a sāpate, he koki nau tolu o ko whewhine. Ka mau a koi pea e whanau, ke mau tūlolo pea o tatolo. He kai ke aha mau reo. Ko e kau whewhineni, na e toko taha beho nau tuonga ane. Tangata o ko whetu ulango poa. O kui hene ne whanau, pea moi whae huki o aho koen. Pea kai te whakaangai. O kou tū ke whaiha whakamālo. Whakamālo atu. Ti whamiri eiki o Namoe. Whakamālo atu ke whamiri o tau wharere koe ofa anga o Namoe. Whakamālo atu ke whangatuonga ane. Kau maa whangawhoto te hina o Namoe. Ai maheni mo ngahi kau ngā mea. Malo ho mo loto ofa. Tuku lolo. Pea mo oni pea tala noa e punake. Oua te tau tairi iri. Ngari ngari ukhaa tau toko si. Tuku pe whiri ke oho mai.
Tau hanga ko tau eiki. He omi ai ho tau iwi. Ma wako ia Namoe. He koe se fine. Nā ane puke puke. Ai kotoa ai whamiri ake ne toonga mo ui. Ko se fine na whakatō ki lalo. Ko se fine na i kaike hama ha mea. Nā ane i tahi. Nā ane i uta. Nā ane i he māketi. He potu kotoa pe. Pea tau te whito ke nei saione. I he hoa lotu. Mo laulo sario. O makatunga i he mau whiewhia e a koe. Ko whakamalo lahi atu. Malo mo o whango. Malo ho mo whetaki nima. Ake ai mafu e loto i tangata ki o mo loto. Ke tau kau ngā taha. Ke hoko pe e wani ko taha pe. Ko taha pe he wafa e eiki ko Jesu Kristo. Tānei nei ke whai e Namoe. Mo oni pe e tala noa e whoirea ko ofa. Koe o, koe o tua. Koe whao fungani. E koe au alo ofa. Koe o tua fungani alo ofa. O kune o mai a whae whita ko mau loto lotonga. Ke mau a koe. Namoe ko ofa lahi ap ke te koe. Mo ngahi hinoi i. Mo ngahi talatala i whare. Oi kai ngata peho lea. Kana ke ngā ue ke mau mamata ke. Malo e mau whainga maari e. Koe whae whita o loto whare. Koe whae ang mau pore pore ai. Ne wongona e ea. O whakawhiawhia i hono tau hiwa ngofuluhi e aho koeni. Tai whakawhukwhate. E ku whakaanaua. Pihange mai ke utuu. Ia ki te pupe o tua whare. Whamalo na tariloto e iki. Namoe. Koko awhini maa beko vrere memoia. Hene wanga pe ho whakatau katea. Hena ake whewhine pe mo tangata. Ka maulau kauai. O whaat ko whanau. O whaatu. Moimoi i o talanoa ki ai a te vita. Ko tau hi pea si hova hei kai te tau masiwa ha mea. Te tau ewa ngai te reang malo ake ai a mate. Tui ok mo ia e ki e te tau tō. He tene whaiho tau tataki. Oua te tau tō tamaki. Whakamore more atka ku mou halo fia. Omi pe mua ho mou whakamore more. Ki he tafu. Ata hene ko Namoe. He koe ngata anga te ho mau iri. O kui kai ke tuku harelei. Ko mau osi o singa maari e pena. Pakata wange ke hifa lau maari e maoni o ni. O nofo ia whafoi tuitui e te moutolu. Pene toi riu ngā toi kato ko mou a au he au koen. Ke whonu. Ke hokot aki ho mou wholanima. O whalahi atu e tangata i tauhi. O whaat ki halotu. Oua nā ngata he. Ka mo wala mai pe ke hiki atu ki mautolu. O hange ko talano ai mātua ne ahi. Ai pe ha maulotu hu. Pea whai pe ha mau whei lau kakato. Pea mau hola ki saione.
o hiri ke o rita e o tua. Pea ave ke ai ho maunge e si. Tuku pe ke tae hamai ke ne whai hono whakakakato. Ko loa pe, ke hopo tangata i o tau loto i loto, ko e ofa mo oni, o tanu haki i kovi, ka whakae a pe a karaisi. O whakae a pe a tau ngahi wā. O i kai koe mari pe pe ta whoki ke to hake a kovi. Kai mari pe ta whesi o whaki, pe mari pe he ta whesi tua aki, pe ta mari pe o au ki tai me ui ai ki tau aki i taniti. Whakamore atu. Kau kai sia ai rea ko whai, kore whamore atu, whanga e lotu. Pe a unga atu, i he alo ina tau whakanaki matua. Tamasi ko se esu, ke ne whai ate whakakakato rea tu a kou whai, le vai maranga kau taua. Malo atu. Whamalo atu ke antisipinga e lava ko i e tau lea, whamalo he whiawhini. Te ukole ki he tau hiko ia o ne hanga, ko tonga mana e nosi, ke ne whakaosi e tau lotu, tau katoanga, ka e hoko ate tau disco. Ko e pā, e tā puni e pā he hongo fulu. Pea ko e whaleni, e tā puni ia he hongo fulu tol noa. Ki mua ke oangea e maika ki a tonga e nosi, nā ku, ko taim ko tope ko MC ko talang ko o pau ke uhau ho, talang ko koha, a e mea te ulea ki ai. Pea kumi e kves fola. Pea kumi o fili a palo veape, vahe taha no, ves tol taha. O ku whaf, tala mai koe ulu hina, koe tataia o e hongongo lelei. Pea alo atu ke apo Namoe he fiafto apule lulu, ma foki mai ki api tala mai tamasi, Mam, change your Bible verse. Koe ule na Namoe ko swaria. Pea mau tāfua he ahoni kai ngalo ia te hau ka whamalo ka sipinga, he ne whakamanatu mai, ke ririwa e kwesa, me ke agama Namoe, pea me he uluhina, ke tau whok pea ki e whae whita, koe mea ia o mahi no. He tau whamanatu mai, Seneti, I know, ko Seneti whakok mga ue. Pea ko Seneti, i tua, i whare, pea tala mai pe Seneti. Te ulivi au he ngā wei sanuari kakato, koe kuhori te ia, me osi koe no te hui e pefte o Namoe. You can have a rest now, Seneti, but I just want to remind you, koe whae whita ena o kuke iai. Pea mō manatui ai lao, o wate ke whauri kona, a tāpe upa, pea ka pau nei ai hafoi mama koula na e tōheni, ko heni hok nima, heke ke whae atat na ke loi mai koe, ka pau a awe foi mama koula ko ni ha fa matalai mai pe fe foi mama ka fa foki atu kai e ave ye ke ofisi kai ke ko e ngata anga e fatongia he fe fini fa malot ka lo serika fe me anga we ke fini moto tu ko ni ange ki he tauhi ke ne tapa ki mo tol mo fono ki api tau toksio he misa pong he o fulu malo. Malo opito Maria i he mao e whainga Maria e koe ni. Pea tau whawheta. Mao ai pe ki he otua i he ne o wha. I he ahoni tau kamata pe mea ne uhu. Whai mai o ki he taha kamata i misa. Tau whai whanonga mai mi ai o au mai ki he whiaf koe ni. Koe o tua, o kuanga ofa. Pei he neanga ofa, o mune tuha e tangata, mo e whine, ke ne inasi, i he ne ngahi mea ofa. Pei ko u whakamalo, mo whakawhetai a toi Namoe. Ko hanga i ho whakafotunga whakaiwhae, o whatu ki tua, e ngahi mo ni i mea. O tau tala noa ki ai, pea koe whatu e ofa e o tuana e whakafou ki he whamiri, i e tamai pea mo e whae,
Ke na whatu e whanau. Ko e mea ofa ki mamani. Ko whawheta e mo whakamalo ka te koe. I he koloa ko ia ko ke o mai. I ho o whanau. Pe kei ngata pe i ho o mo whanau ke te moa mo muka e ngā. Mo e toto. Ka mo o mai ke mau mātā mo ke mau tolu. I he ofa ko ia. Pea koe lotu ia te tau kamata ke i whiawhini. Mo whakatau ange pe. Tau mau inasi e whiawhia ko toa o e ahoni. Ko ia nani o mai mak tau tolu. Ki tau lotu e wawhai tamai mo e alo. Mo lau maari maani oni. E ko tua ku mau hanga atu. I he loto whawhita. O ku haka haka mau beho mau loto bea mau oho vare. I ho o whaka o fo. I he ahoni ko ke ui. Ai ka i ngā. O ke ui ai kolo. O ke ui ai seasi. O ke ui ai kau ngā we. Pea ku ke ui. Pea moe mau whanau. Pea mau whakataha mai he aha kohe. Ke mau oata e whakawheta. Mo whake atu e ngā he whia ko toa bene mau inasai a honi. Ne makatu unga ia. I he whae e koe ni. Pea ku mau whawheta eiki. I he koloa le rei ko ke tuku mai maa ki mau tolu. Pea ua mua na mau sio i kai ke kakato ki ai. Ka ke mau wakai aki ho mau mata. Na ke whakatupu aki mau tolu. Ke mau ke i ofa pe. I he taimi o whaingata a ke mau ke i ofa pe. Ke he taimi o e mamahi ke mau ke i ofa pe. I he taimi o mau tauhi ai e kau tōrikere ka ke mau ke i ofa pe. Ka lahi e nau whehu i mo e nau eke ke mau ke i ofa pe. Eki, ko ngahi ki koloa ia o mau whaamu. Ka mau ka mātuku me he koloa e pōkoin. Me he whiwhia ko mau inasi ai. Ko ke whakafono a ke mau tole me ngahi mea tokoni lelei. Pea ke o mai ba me ngahi mea inu ke mau whiwhia ai. Whatawange eki, ke hoko e pōkoini ka mau ka whoki api. Mau whaamu ke whanonga mo ka mau tole. Ka iaha ni ihe o mau ka mga whanonga o nau mau hukakau. Mau whakatawange pe eki. Te mau whetokoni aki. Ke mau ave hao ki manau tolu. Mi he kātoanga whiwhia o e aho koini. Ke mau ngahi api. Pe ka mau ka mau ha mālolo he pō koini. Po tuku mau tola bongbongi na eki. Ke mau hoko ata e mau whekumi. Mo e mau kumi ki heo o wha. Ke ua nā ngata. Ko mau kore ngahi umeani ko tau behu. Whangatu heo alo. Se su Kristo ka ko mau eki. Ni ua whae tamai. Mo e alo. Malau maari maani oni. Malo apito tonga, and from now until 10:30, we have the live band here. They're going to play